Matthai dal khatnak. Hihi Abraham fapa, David fapa, Jesuh Khrih chuahkehnak cauk a si. Abraham nih Isaac a hrin, Isaac nih Jakob a hrin, cun Jakob nih Judah le a unau hna kha a hrin hna. Judah nih Tamar le Perez le Zerah kha a hrin hna. Perez nih Hezron a hrin, cun Hezron nih Ram a hrin. Ram nih Amminadab a hrin, Amminadab nih Nahshon a hrin i Nahshon nih Solomon a hrin. Solomon nih Rahab le Boaz a hrin. Boaz nih Ruth le Obed a hrin. Obed nih Jesse a hrin. Cun Jesse nih David siangpahrang kha a hrin. David siangpahrang nih Uriah nupi a rak simi he khan Solomon a hrin. Solomon nih Rehoboam a hrin. Rehoboam nih Abijah a hrin. Cun Abijah nih Asa a hrin. Asa nih Jehoshafat a hrin. Jehoshafat nih Joram a hrin i Joram nih Uzziah a hrin. Uzziah nih Jotham a hrin. Jotham nih Ahaz a hrin. Cun Ahaz nih Hezekiah a hrin. Hezekiah nih Manasseh a hrin. Manasseh nih Amon a hrin i Amon nih Josiah a hrin. Josiah nih Jehoniah le a unau hna cu Babilon i an rak kalpi lio caan hrawngah a rak hrin hna. Babilon i a kalpi hna hnuah Jekoniah nih Shealtiel a hrin i Shealtiel nih Zerubbabel a hrin. Zerubbabel nih Abiud a hrin, Abiud nih Eliakim a hrin. Eliakim nih Azor a hrin, Azor nih Zadok a hrin, Zadok nih Achim a hrin, Achim nih Eliud a hrin, Eliud nih Eleazar a hrin, Eleazar nih Matthan a hrin, Matthan nih Jakob a hrin, cun Jakob nih Josef a hrin i Josef cu Khrih tiah an kawhmi Jesuh hringtu Mary va a si. Cucaah Abraham chan in David chan tiang a dihlak in chan 14 a si. David chan in Babylon i sal an tan tiang a dihlak in chan 14 a si. Cun Babylon sal an tan in Khrih chan tiang ah a dihlak in chan 14 a si. Jesuh Khrih a chuahning cu hitihin a si: A nu Mary cu Josef caah ham a si hnu, hmunkhat i an umṭi hlanah Thlarau Thiang in fa a rak pawi cang kha hngalh a si. Cuticun a vapa Josef cu miding a si i zapi hmai i a ningzahter kha a duh lo caah dai tein Mary cu ṭhen a timh. Sihmanhsehlaw cu thil a ruah lioah zohhmanh, Bawipa vanmi cu a sinah mang in a rung lang i, Josef, David fapa, Mary hi na nupi ca i ṭhit awkah ṭih hlah. Zeitintiah fa a pawimi hi Thlarau Thiang sinin a si. Cun fapa a hrin lai i Jesuh tiah min na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Cu nih cun Bawipa nih profet hmangin, Zohhmanh, ngaknu thiang cu fa a pawi lai, fapa a hrin lai i Emmanuel tiah min an sak lai, tiah a chimmi kha a tlinter. Emmanuel cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cu tikah Josef cu aa hngilhnak in aa hun i hlau tikah Bawipa vanmi nih a fial bangin a tuah i Mary cu nupi ah a ṭhit. Cun Mary cu fa a fapa upa bik a hrin hlantiang Josef nih a ihpi lo. Cun Josef nih Jesuh tiah min a sak. Dal hnihnak. Herod siangpahrang a si lio caan ah Judea ram Bethlehem khua ah Jesuh cu a chuak. Zohhmanh, a chuah hnu ah nichuahlei arfi zohthiam hna cu Jerusalem khuapi an rak phan i, Jew mi hna siangpahrang a chuakmi cu khuazei ah dah a um? Zeicahtiah nichuahlei in a arfi kan hmuh i amah biak awkah kan ra, tiah an ti. Cucu Herod siangpahrang nih a theih tikah a lungre a thei i Jerusalem i a ummi vialte hna zong an lungre a thei. Cun tlangbawi ngan vialte hna le phungbia zapi a cawnpiaktu hna vialte kha hmunkhat ah a pumh hna i Khrih chuahnak hmun kha a hal hna i annih nih Judea ram Bethlehem khua ah, zeitintiah profet nih hitin a rak ṭial: Sihmanhsehlaw nang Judah ram chung i a ummi Bethlehem, Judah uk hna lakah a hme bik na si lo, zeicahtiah na chungin uktu pakhat a chuak lai. Amah nih ka mi Israel kha a khalh hna lai, tiah a ti, an ti. Cutikah Herod nih arfi zohthiam kha a thli tein a auh hna i arfi a chuah caan kong kha ralring tein a hal hna. Cun Bethlehem ah a kalter hna i, Va kal u law ngakchia cu ralring tein va kawl u. Nan hmuh tikah bia rak ka phorh ṭhan te u law kei zong nih ka kal lai i ka biak ve lai, tiah a ti hna. Siangpahrang bia an theih tikah an kal i zohhmanh, nichuahlei i an rak hmuhmi arfi kha ngakchia a umnak hmun a phanh i a cung zawn ah a dir hlantiang an hmai in a kal. Arfi an hmuh tikah an i lawm tuk hringhran. Cun inn chung i an luh tikah ngakchia kha a nu Mary he an hmuh hna i an bok i an biak. Cun an chawkennak bawm kha an kau hna i sui le frankincense le mura zihmui kha laksawng ah an pek. Herod sinah kir ṭhan ti lo dingin Pathian nih mang in ralrinnak a pek hna caah lamdang in an ram ah an kir. An kaltak hna tikah zohhmanh, Bawipa vanmi cu mang in Josef sinah a rung lang i, Tho law ngakchia le a nu kha Izipt ram ah zampi hna. Cun bia kan chimh hna hlan tiang cuka ah cun va um u, zeicahtiah ngakchia kha Herod nih thah awkah a kawl lai, tiah a ti. Cun a tho i ngakchia le a nu cu zan ah a lak hna i Izipt leiah cun a zampi hna. Profet hmangin Izipt ram chungin ka fapa cu ka auh cang, a rak timi kha a tlin nakhnga Herod a thih hlan tiang cuka ah cun an um. Herod nih arfi zohthiam hna nih an hlen kha a hmuh tikah a thin a hung tuk hringhran. Mi a thlah hna i arfi zohthiam hna ralring te i a rak halmi hna caan he aa tlak in Bethlehem le a pawngram chung i a ummi kum hnih le a tangpa ngakchia vialte kha a thahter dih hna. Cuticun profet Jeremiah nih Ramah khuachung in ṭahnak, ainak le hramnak aw pakhat kha a thang. Rachel nih a fale kha a ṭah hna. A fale cu an um ti lo caah ahohmanh hnemh a duh lo tiah a rak chimmi kha a hung tling. Herod a thih tikah Izipt ram ah khan zohhmanh, Josef sinah Bawipa vanmi kha mang in a rung lang i, Tho, ngakchia le a nu kha la hna law Israel ram ah kalpi hna, zeicahtiah ngakchia nunnak thah awkah a rak kawltu hna kha atu cu an thi dih cang, tiah a ti. Cu tikah a tho i ngakchia le a nu kha a lak hna i Israel ram ah a kalpi hna. Sihmanhsehlaw Archelaus nih a pa Herod kha a thin i Judea ram a uk kha Josef nih a theih tikah cuka i va kal ding cu a ṭih. Pathian nih mang in a chimh bantukin Galilee peng ah a kal. Cun profet hna nih amah cu Nazareth khuami tiah auh a si te lai tiah an rak chimmi kha a tling nakhnga Nazareth tiah auhmi khua ah kha an va phan i cuka ah cun an va um. Dal thumnak. Cu lio hrawngah cun baptisma petu John cu Judea ramlak ah a kal i phung a chim. I ngaihchih tuah u, zeicahtiah van pennak cu a nai cang, tiah a ti. Zeicahtiah profet Isaiah nih ramlak i a aumi aw pakhat nih Bawipa lam kha sial u, a lam kha dinter hna u, a ti, tiah a rak timi kha amah hi pei a si cu. Amah John tu cu kalauk hmul in tahmi hnipuan kha aa hruk i a tai ah saphaw taisawmh ai sawmh. A rawl cu khaubawk le ramlak khuailiti a si. Cutikah Jerusalem in siseh, Judea ram khua zakip in siseh, Jordan tiva pawngkam vialte in siseh, an chuak i a sinah an va kal. An sualnak kha an phuan hna i Jordan tiva ah baptisma a pek hna. Sihmanhsehlaw Farasi le Sadusi tampi cu baptisma a peknak i an rat kha a hmuh hna tikah annih cu thihnak sivai in a khatmi rul cithlah hna, aho nih dah a ra laimi Pathian thinhunnak chungin zam dingah ralrinnak an pek hna. Cucaah ngaihchihnak he aa tlakmi thei kha tlai hna u. Cun pa ah Abraham kan i ngeih ko tiah nanmah le nanmah kha i ti hlah u. Zeicahtiah Pathian nih hi lung hna chung hmanh hin Abraham cu caah tefa a chuahter khawh ko hna, tiah kan chimh hna. Cun atu hmanh ah thingkung hram ah hreitlung chiah a si cang. Cucaah thei ṭha a tlai lomi kung paohpaoh cu hau an si lai i mei chungah paih an si ko lai. Nan i ngaihchih caah kei nih cun ti in baptisma kan pek taktak hna. Sihmanhsehlaw ka hnu in a rami cu keimah nakin a ṭhawng deuh. Ekaden putu hmanh ah kaa tlak lo. Amah nih cun Thlarau Thiang le mei in baptisma an pek hna lai. A kut in fazahnak ṭawlawn aa put i a phuhri cu a thianh dih cikcek lai. Cun amah fang kha a pumh lai i rawl buk ah a khon hna lai. Sihmanhsehlaw fahi cu a mit lomi mei ah a paih hna lai, tiah a ti. Cun Jesuh cu Galilee khan Jordan tiva i baptisma in awkah John sinah a kal. Sihmanhsehlaw John nih cun, "Nangmah i baptisma pektu hi pei ka herh cu, zeicahdah ka sin tu ahcun na rat?" tiah a rak al. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun, "Atu cu a rem ti ko, zeicahtiah dinnak vialte hitihin a tlamtlinter hi kan caah aa tlak ko," tiah a leh. Cutikah baptisma innak nawl cu a pe. Baptisma a in dih cun Jesuh cu ti chung cun a chuak colh. Cun zohhmanh, van cu a caah an i hung hna i Pathian Thlarau kha ṭhuro bantukin a rung ṭum i a cungah a rung i fut kha a hmuh. Cun ruahlopi in van in aw pakhat nih, "Hihi ka dawtmi ka fapa a si, a cungah ka lung a tling ngaingai," tiah a ti. Dal linak. Cun Diabol nih rak tukforh awkah Jesuh cu Thlarau nih ramlak ah a kalpi. Cun ni 40 le zan 40 rawl a ulh hnuah a rawl a ṭam. Cun tukforhtu cu a sinah a ra i, "Pathian Fapa na si ahcun hi lung hna hi changreu ah an i can nakhnga nawl pe hna," tiah a ti. Asinain Jesuh nih, "Cathiang nih pei, minung cu rawl lawngin a nung lai lo, Pathian hmurka in a chuakmi a bia kip tu khan a nung deuh lai, a ti kha," tiah a leh. Cu tikah Diabol nih Jesuh cu khuathiang ah a kalpi i Temple kulh chung i a sannak bik cungah a hun chiah. Cun a thawh i, "Pathian Fapa na si ahcun hika ah hin a tangah hin zuang tuah. Zeicahtiah Cathiang nih pei nangmah zohkhenhtu dingah a vanmi kha a thlah hna lai i cun lung ah na ke naa sukden sual nakhnga lo an kut in an in domh lai, tiah a ti kha, tiah a ti. Jesuh nih, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian kha na hneksak lai lo, tiah a ti ve kha, tiah a ti. Cun Diabol nih a sang ngaingaimi tlang ah a kaipi ṭhan i vawlei pennak vialte le an sunparnak kha a hmuhsak. Cun Diabol nih na bawh i na ka biak ahcun hi thil vialte hna hi kan pek dih lai, tiah a ti. Cutikah Jesuh nih Diabol cu Satan kalh, zeicahtiah Cathiang nih pei Bawipa na Pathian kha na biak lai i amah lawnglawng na rianh lai, a ti kha, tiah a ti. Cutikah Diabol nih cun a kaltak i Zohhmanh, vanmi kha an rung ṭum i Jesuh cu a rung zohkhenh. Cun John cu thong an thlak ti kha Jesuh nih a theih tikah Galilee ram ah a kal. Nazareth kha a chuahtak hnuah Jesuh cu Zebulun le Naftali peng rilikam i a ummi Kapernaum ah a kal i a va um. Cuti a rak umnak cu profet Isaiah nih a rak chimmi a tlin nakhnga caah a si. Isaiah nih Zebulun ram le Naftali ram, Jordan tiva ral in rili lei kalnak lam, Jentail mi hna umnak Galilee, muihnak i a rak ummi hna nih ceunak nganpi an hmuh cang. Cun cu ram i a rak ummi hna le thihnak thladem i a ummi hna cungah ceunak a tlung cang, tiah a ti. Cu caan thawk cun Jesuh cu phungchim aa thawk i, "I ngaihchih tuah u, zeicahtiah van pennak cu a nai cang," tiah a ti hna. Cun Jesuh cu Galilee rili kam i aa chawh lioah unau pahnih Peter tiah kawhmi Simon le a nau Andru rili ah sur an cheh cuahmah kha a hmuh hna. Zeicahtiah annih cu ngatlaitu an si. Cun anih nih cun annih cu ka zul u law mitlaitu ah kan ser hna lai tiah a ti hna. Cu cangka cun an sur kha an kaltak hna i amah cu an zulh colh. Cuka hmun cun an hei kal i a dang unau pahnih, Zebedi fapa Jeim le a naupa John kha an pa Zebedi he lawng chungah an sur an rak tholh len ko kha a hmuh hna i annih cu a auh hna. Cun chikkhatte ah lawng le an pa kha an kaltak i amah cu an zulh. Cun Jesuh cu Galilee ram hrawng vialte ah a kal. An sinakok hna ah a cawnpiak hna i pennak thawngṭha kha a chimh hna. Cun an lak i zawtnak phun zakip le damlonak phun vialte kha a damter hna. Cutikah a thawngpang cu Siria ram chung vialte ah a thang dih i a thang dih i zawtnak le fahnak phunkip a ngeimi mizaw vialte le khuachia nih a tuahmi hna le mitlu le mizeng hna kha a sinah an ratpi hna i a damter hna. Cun Galilee peng, Decapolis ram, Jerusalem, Judea ram in le Jordan tiva ral in an ra i mibu nganpi nih Jesuh cu an zulh. Dal nganak. Cun mibupi kha a hmuh hna tikah tlang cungah khan a kai. Cun a ṭhu i a zultu hna kha a sinah an ra. Cun a kaa a pau i a cawnpiak hna. Aa thawh i, Thlarau in a si a fakmi hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah van pennak cu an ta a si. A ngaih a chiami hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah Pathian nih a hnemh hna lai. A lung a nemmi hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah vawlei hi ro ah an co lai. Dinnak caah rawl a ṭammi le ti a halmi hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah annih cu khimter an si lai. Zaangfah a thiammi hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah zaangfahnak an hmuh lai. Thinlung a thiangmi hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah Pathian kha an hmuh lai. Daihnak a sertu hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah Pathian fale tiah auh an si lai. Dinnak ruangah hrem a simi hna cu thluachuakmi an si, zeicahtiah van pennak cu anmah ta a si. Mi nih an in serhsat, an in hrem hna i keimah ruangah a hmaan lo ningin bia ṭhalo a phunphun in an in ti hna ahcun thluachuakmi nan si. I lawm u law fak piin i lawm ko u, zeicahtiah van ah nan ṭuanman laksawng cu a nganpi a si. Zeicahtiah cu bantuk cun nan hlan i a rak ummi profet hna kha an rak hrem hna. Nannih cu vawlei cite nan si, sihmanhsehlaw cite cu a alnak a ziam ahcun zeitindah alter ṭhan khawh a si ti lai? Cucaah zeica hmanh ah san a tlai ti lo. An hlonh lai i mi nih an ke in an lamh chih ko lai. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cung i tlakmi khua cu an thup kho lo. Cu bantuk cun ahohmanh nih meiinn an van tikah sei an khuh bal lo. Sihmanhsehlaw meivannak cungah an chia i inn chung i a ummi vialte kha a ceunak a pek hna. Cu bantukin nan ceunak kha mi hmaiah tlang seh. Cutikah nan thil ṭha tuahmi kha an hmuh lai i van i nan Pa kha an thangṭhat lai. Phungbia asiloah profet hna i an ṭialmi hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Cu hna hrawh awkah si loin tlinter ding tu ah ka ra. Cucaah biangai tein kaan chimh hna, van le vawlei an rawh hlan tiang phungbia chung i a ummi cafang hme bik pakhat asiloah cafang i din cafang i dannak a rinte pakhat hmanh khi a dihlak in a tlin hlan tiang a rawk hrimhrim lai lo. Cucaah ahohmanh nawlbia chung i a hme bik hmanh kha a buar i midang zong cu bantukin a cawnpiakmi hna paoh cu van pennak ah mifa bik tiah auh a si lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh kha nawlbia kha a tuah i a cawnpiakmi hna paoh cu van pennak ah mingan tiah auh a si lai. Cucaah kaan chimh hna, nan dinfelnak nih phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna dinfelnak kha a lonh lo ahcun van pennak chungah nan lut kho hrimhrim lai lo. Lai na nawng lai lo. Cun ahohmanh nih ahohmanh lai a nawn ahcun biaceihnak a ing lai tiah a hlanmi hna chimh an rak si kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun ahohmanh a unau cungah zei ruang lo i a thin a hungmi cu biaceihnak a ing lai. Cun ahohmanh a unau kha santlailo pa a ti ahcun Sanhedrin sinah chuahpi a si lai. Cun ahohmanh nih a unau kha mihrut a ti ahcun Gehenna mei ah a tla lai tiah kan ti hna. Cucaah na laksawng kha biakṭheng i na kalpi tikah na unau kha na cungah a lung a ṭhat lo kha na hngalh ahcun na laksawng kha biakṭheng hmaiah chia ta. Na unau sinah va kal law va rem ta hmasa. Cun ra law na laksawng cu va pe. Biaceihnak ah aan chuahpitu na ralpa he khan amah he lampi nan kal pah ah khuarang in remnak va tuah. Cuti na tuah lo ahcun na ralpa nih biaceihtu sinah aan chanh lai. Cun biaceihtu pa nih palik sinah aan chanh lai i thong ah aan thlak lai. Biangaite in kan chimh, na leiba kha a donghnak quadrant tangka cham hlantiang na cham hlantiang cu hmun ah cun na chuak hrimhrim lai lo. Ṭaang dang na pom lai lo tiah hlanmi hna chimh an rak si kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun ahohmanh nih nu pakhat kha sualpi duhnak he a zoh ahcun cu pa cu a lungthin chungin ṭaang dang a pom diam cang tiah kan ti hna. Cucaah an orhlei mit nih aan sualter ahcun khoih law hlonh ko. Zeicahtiah pumtling tein Gehenna mei chung i paihnak cun pum cheubang i um kha na caah a ṭha deuh. Cun na orhlei kut nih aan sualter ahcun tan law hlonh ko. Zeicahtiah pumtling tein Gehenna mei chung i paihnak cun pum cheubang i um kha na caah a ṭha deuh. Ahohmanh nih a nupi kha a mak ahcun maknak caah a pek lai, tiah ti a rak si. Sihmanhsehlaw kei nih cun nupa sualnak ruangah dah ti loin ahohmanh a nupi kha a mak ahcun a nupi kha ṭaang dang a pomter i ahohmanh makmi nu kha a ṭhimi zong ṭaangdang pom sualnak a tuah a si, tiah kan ti hna. Cun na biakam naa let lai lo, sihmanhsehlaw na biakam ning te khan Bawipa na pek lai, tiah hlanmi hna chim an rak si kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun chiatserh biakamnak tuah hrimhrim hlah u, kan ti hna. Vanchal zong tuah hlah u, zeicahtiah van cu Pathian ṭhutnak a si, tiah kan ti hna. Vawlei chal zong tuah hlah u, zeicahtiah vawlei cu a ke chiahnak a si. Jerusalem chal zong in tuah hlah u, zeicahtiah Jerusalem cu a liannganmi siangpahrang khuapi a si. Cun na lu chal zong in chiatserh biakamnak tuah hlah. Zeicahtiah samfa pakhat te hmanh na nahter in na ranter khawh ṭung lo. Sihmanhsehlaw a si na ti ahcun a si va si ko seh law, a si lo na ti ahcun a si lo va si ko seh. Zeicahtiah cu hlei i chapmi bia paohpaoh cu miṭhalopa sinin a rami an si. Mit caah mit, ha caah ha, tiah ti a rak si kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun miṭhalo hmanh kha va do hlah u. Mi zeimaw nih nawhlei beel kha an bengh ahcun khattelei beel zong kha va chit rih hna kan ti. Cun mi zeimaw nih tazacuai an duh i na angki chung kha lak a duh ahcun na angki leng zong kha i lak ko seh. Cun mi zeimaw nih hramhram in meng khat kal an fial ahcun amah he cun meng hnih tiang va kal. Thil aan halmi kha va pe hna law docawi aan duhmi kha va mertak hna hlah. Na innpa kha na dawt lai i na ral kha na huat lai tiah rak chim a si kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan ral kha va daw hna u, chiat aan serhtu hna kha thluachuah va pe hna u. Aan huatu hna cungah khan thil ṭha va tuah u. Cun aan serhsattu hna le aan hremtu hna caah khan thla va campiak hna u, tiah kan ti hna. Cuticun van i a ummi nan Pa fale nan si lai. Zeicahtiah miṭhalo hna cungah siseh, miṭha hna cungah siseh, a ni cu a tlanter i a dingmi hna cungah siseh, a ding lomi hna cung zongah siseh, ruah a surter ko. Zeicahtiah aan dawtu hna kha nan dawt hna ahcun zei ṭuan man laksawng dah nan hmuh lai? Ngunkhuai khawltu hmanh nih cucu cu bantuk cu an tuah ve ko lo maw? Cun nan unau lawnglawng kha nan biakchawnh hna ahcun zeidah a hlei in nan tuahmi cu a um kun? Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cu bantuk cu an tuah ve mi a si ko lo maw? Cucaah van i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong tling ve u, tiah kaan ti hna, tiah a ti. Dal ruknak. Mi hmuh awkah nan hmaika i pekṭhenhnak rian va ṭuan kha i ralring ko u. Cuti nan i ralrin lo ahcun van i a ummi nan Pa sinin ṭuanman laksawng zeihmanh nan hmu lai lo. Cucaah pekṭhenhnak rian na ṭuan tikah miziathiam hna nih sinakok le zalamtlang i thangṭhat hmuh duh ah muko an tum bantukin na muko kha va tum ve hlah. Biangaite in kaan chimh hna, an ṭuanman laksawng kha an hmuh cang. Sihmanhsehlaw pekṭhenhnak rian na ṭuan tikah na orhlei kut nih na a tuahmi kha na kehlei kut hngalhter hlah. Cuticun pekṭhenhnak rian na ṭuanmi kha a thlithup tein a si lai i thil thlithup a hmutu na Pa amah hrimhrim nih khan langhngan in ṭuanman laksawng an pek lai. Cun thla na cam tikah mi zathiam hna bantuk va si hlah, zeicahtiah annih cu mi nih kan hmu hna seh tiah sinakok le zalam tonnak ah dir riangmang in thlacam kha an duh. Biangai tein kaan chimh hna, an ṭuanman laksawng kha an hmuh cang. Sihmanhsehlaw thla na cam tikah na inndal chungah va lut, cun innka na khar hnuah ahohmanh nih an hmuh lonak hmun i a ummi na Pa nih na Pa sinah thla va cam law thil thlithup a hmutu na Pa nih langhngan in ṭuanman laksawng an pek lai. Cun thla nan cam tikah sullam ngei lo biafang nolh lengmangmi Jentail mi hna thlacam bantukin va cam hlah u, zeicahtiah biafang tampi an hman ruangah theihpiak kan si tiah an ruah. Anmah bantuk va si hlah u, zeicahtiah nan hal hlan in nan herhmi thil vialte kha nan Pa nih a rak hngalh dih cang. Cucaah hitihin thla cam u: Van i a ummi kan Pa, na min cu upat in um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Van ah na duhnak tuah a si bantukin vawlei ah tuah si ve ko seh. Nitin kan herhmi rawl kha nihin ah kan pe hram ko. Cun lei a kan bami mi kan ngaihthiam hna bang khan cun lei a kan bami kan ngaihthiam hna bangin kan leiba kan ngaithiam ve ko. Cun tukforhnak chungah hruai loin miṭhalopa sin khan kan luatter ko. Zeicahtiah pennak le ṭhawnnak le sunparnak cu a zungzal in na ta an si. Amen. Zeicahtiah mi palhnak kha nan ngaihthiam hna ahcun van i a ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw midang palhnak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun nan Pa zong nih nan palhnak kha an ngaithiam ve hna lai lo. Cun rawl nan ulh tikah mizathiam hna bantukin mithmai chia in um hlah u, zeicahtiah mi nih rawl an ulh kha an hngalh hna nakhnga mithmai chia piin an umter. Biangai tein kaan chimh hna, an ṭuanman laksawng kha an hmuh cang. Sihmanhsehlaw nang cu rawl na ulh tikah na lu kha sathau i thuh law na hmai kha i phiah. Cuticun mi nih rawl na ulh kha an in hmuh lai lo. Cuticun mi nih rawl na ulh kha an in hmu lai lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih an hmuh lonak hmun ah a ummi na Pa nih an hmuh lai. Cun thil thlithup a hmutu na Pa nih langhngan in ṭuanman laksawng an pek lai. Rungrul le cirik nih an hrawh khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va kong hlah u. Rungrul le cirik nih an hrawh khawh lo i mifir nih an baoh i an fir khawh lonak van ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lungthin zong a um ve lai. Mit cu pum caah meiinn a si. Cucaah na mit a ṭhat ahcun na pumpuluk cu ceunak in a khat lai. Sihmanhsehlaw na mit a ṭhat lo ahcun na pumpuluk kha muihnak in a khat lai. Cucaah na chung i a ummi ceunak kha muihnak a si ahcun cu muihnak cu zeitluk in dah a ngan lai. Ahohmanh nih bawi pahnih a rian kho lo. Zeicahtiah pakhat kha a huat lai i a dang pakhat kha a dawt lai. Asiloah pakhat kha a upat lai i a dang pakhat kha zei ah a rel lai lo. Pathian le tangka cu nan rianṭi kho hna lai lo. Cucaah hihi kan chimh hna: Nan nunnak caah zeidah kan ei lai i kan din lai tiin le nan pum caah zeidah kan i hruk-aih lai tiah lungrethei in um hlah u. Nunnak cu rawl nakin siseh, pum cu thilpuan nakin siseh an biapi deuh lo maw? Van i va khi zoh hna hmanh u, thlai an thlah lo, rawl an ṭuan lo, buk zongah rawl an khong bal lo. Sihmanhsehlaw van i a ummi nan Pa nih a cawm ko hna. Nannih cu van i va nakin nan sung deuh lo maw? Cun ahodah nan lakah lungretheihnak in a san dongkhat tal a chap kho? Cucaah zeiruang ah dah thilpuan kongah nan lungre a theih? Ramlak i a khomi lily pangpar an ṭhanning khi ruat hna hmanh u. Rian an ṭuan lo i la zong an kher lo. Sihmanhsehlaw kan chimh hna, Solomon hmanh kha a sunparnak dihlak in aa thuamh tikah rili pangpar pakhat tluk in aa thuam lo. Maw nannih zumhnak hmete lawng a ngeimi hna, nihin ah a kho i thaizing ah meiphu chungah an khanghmi ram hna hmanh cu tluk i Pathian nih a thuamh hna ahcun nannih cu thuamh nan thuamh chin an thuamh chinchin hna hnga lo maw? Cucaah lungrethei in zeidah kan ei lai, asiloah zeidah kan din lai, asiloah zeidah kan i hruk lai tiah ti hlah u. Zeicahtiah kha thil vialte hna kha cu Jentail mi hna nih an kawlmi an si. Cun van i a ummi nan Pa nih kha thil vialte nan herh kha a hngalh ko. Sihmanhsehlaw Pathian Pennak le a dinfelnak tu kha kawl hmasa u law kha thil vialte hna kha chapchih nan si ko lai. Cucaah thaizing kongah nan lungre thei hlah u, zeicaah tiah thaizing nih amah kongah lungretheih awk a ngei ve te ko lai. Nikhat ca i nikhat harsatnak cu a za ko. Dal sarihnak. Mi bia va ceih hna hlah u law biaceih nan si ve lai lo. Zeicahtiah bia nan ceih bantukin biaceih nan si ve lai i nan hmanmi tahnak in an in tah ve hna lai. Cun zeicaah dah na mit chung i a ummi phengphel hmanh kha hngal loin na unau mit chung i a ummi mithur cu na zoh? Cun zohhmanh, na mit chung i phengphel a um lio ah zeitindah na unaupa cu na mithur kan coih lai tiah na va ti? Mizithiam, na mit chung i phengphel kha coih hmasa law, cun na unau mit chung i a ummi mithur kha coih awkah fiang tein na hmuh khawh lai. A thiangmi cu uico kha va pe hlah, cun vokrual hmaiah vokrual hmai zongah na lungvar va thla hlah, zeicahtiah an ke in an lamh lai. Cun an i mer lai i nangmah tu kha an in cheuhmal dih sual lai. Hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law hunpiak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh nih an co i a kawlmi paoh nih an hmuh. Cun a kingmi paoh cu hunpiak an si lai. Asiloah nan lakah aho tal a fa nih changreu hei hal sehlaw lung a pemi nan um hnga maw? Asiloah nga hei hal sehlaw rul a pe hnga maw? Nanmah hi tluk miṭhalo hna hmanh nih nan fale kha zeitindah laksawng ṭha kan pek hna awk a si ti nan hngalh ahcun Van i a ummi nan Pa chinchin nih cun thil ṭha a halmi hna cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai. Cucaah mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cung zongah va tuah ve, zeicahtiah cucu phungbia le profet hna nih an cawnpiakmi funtomtu a si. Kutka bi khan lut tuah u, zeicahtiah kutka kau le lam ngan nih cun rawhnak ah a hruai hna i mi tampi nih cu lam cu an zulh. Zeicahtiah nunnak i a kalpitu kutka cu a bi i a lam cu a har. Cun mi tlawmte lawng nih cu lam cu an hmuh. Profet deu kha i ralring hna u. Tuuphaw hruk in nan sinah an ra. Sihmanhsehlaw an chunglei cun cenghngia hrangmi an si. An theitlai nan hngalh ko hna lai. Mi nih hlingbur chungin mitsur siseh, burbuk chungin theipi siseh, an lawh bal ṭung lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kung ṭha paoh nih thei ṭha a tlai i kung chia paoh nih theichia a tlai ve ko. Kung ṭha nih theichia a tlai kho lo i kung chia zong nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi kung paohpaoh cu hau an si lai i mei chungah paih an si ko lai. Cucaah an theitlai in nan hngalh ko hna lai. Bawipa, Bawipa, a ka timi paoh van pennak chungah an lut lai lo, sihmanhsehlaw van i a ummi ka Pa duhnak a tuahmi lawng an lut lai. Cu ni ah cun mi tampi nih, Bawipa, Bawipa, na min in bia kan phuan, na min in khuachia kan ṭhawl i na min in thil lianngan tampi kan rak tuah lo maw? tiah an ti te lai. Cun cu tikah annih cu, Nannih phung aa nunpi lomi hna, ka sinin kal u, kaan hngal bal hna lo, tiah fiang tein ka ti te hna lai. Cucaah ahohmanh ka chimmi bia a thei i a tuahmi paoh cu lungpi cungah a inn a sami mifimpa he an i lo. Cun ruah a sur i ti a hung lian. Cun thli a hrang i cu inn cu a den nain a pur lo, zeicahtiah cu inn cu lungpi cungah hram a bunhmi a si. Sihmanhsehlaw ahohmanh ka chimmi bia a thei ko nain a tuah lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrutpa he an i lo. Cun ruah a sur i ti a hung lian. Cun thli a hrang i cu inn cu a den tikah a pur. Cun a pur ning cu a fak ko, tiah a ti. Cun Jesuh nih bia a chim dih tikah a cawnpiaknak nih mizapi cu an khuaruah a harter tuk hna. Zeicahtiah phungbia cawnpiaktu hna bantuk si loin nawlngeihnak he a cawnpiak hna. Dal riatnak. Tlang cungin a rung ṭum tikah mibupi nih amah cu an zulh. Cun zohhmanh, mithinghmuipa a sinah a ra i a biak. Bawipa, na duh ahcun na ka thianter khawh ko, tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih a kut in a hei banh i a tongh. Thianter kaan duh, thiang cang, tiah a ti. Chikkhatte ah a thinghmui cu a thiang dih. Cun Jesuh nih ahohmanh na chim hna nakhnga lo vaa ralring. Sihmanhsehlaw va kal law na pum kha tlangbawi vaa hmuhsak. Cun midang tehte caah Moses nih nawl a rak pek ning tein laksawng kha va pe, tiah a ti. Cun Kapernaum i a luh tikah zabu uktu ralbawipa kha a sinah a ra i bawmh a hal. Bawipa, ka salpa a zeng i inn ah a it ko, a ngan a fak tuk hringhran, tiah a ti. Jesuh nih, Ka ra lai i ka damter lai, tiah a ti. Zabu uktu ralbawipa nih, Bawipa, ka inn i nangmah rat ding cu kaa tlak lo. Bia kaa khat te lawng chim law ka sin umpa cu a dam ko lai. Zeicahtiah keimah zong hi nawlngeihnak tangah a ummi le ka tangah ralkap a ngei vemi ka si. Cun pakhat kha kal ka ti i a kal ko. Cun a dang pakhat kha ra ka ti i a ra ko. Cun ka sinum kha hihi tuah ka ti i a tuah ko, tiah a ti. Cun Jesuh nih cu bia cu a theih tikah a khuaruah a har i a zulmi hna kha, Biangai tein kaan chimh hna, hi bantuk zumhnak ngan hi Israel lak hmanh ah ka hmu rih lo. Cun kaan chimh hna, nichuah le nitlak in mi tampi an ra lai i van pennak chungah Abraham, Isaac le Jakob he tiah an ṭhuṭi lai. Sihmanhsehlaw pennak fale hna tu kha khualeng muihnak chungah hlonh an si lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai, tiah a ti hna. Cutikah Jesuh nih zabu uktu ralbawipa cu, "Va kal law na zumh bantuk tein tuahpiak na si lai," tiah a ti. Cun cu caan thengte ah cun a sinumpa cu a rak dam. Cun Jesuh cu Peter inn i a luh tikah Peter nupi a nu taklin in a zaw i a rak ih ko kha a hmuh. Cucaah a kut kha a tongh i a taklinh cu a dai. Cun a tho i annih cu a zohkhenh hna. Cun zanlei a hung phak tikah khuachia tuahmi tampi kha a sinah an ratpi hna. Cun thlarau hna cu bia kaa khat in a ṭhawl hna i mizaw vialte kha a damter hna. Cucu profet Isaiah nih amah hrimhrim nih kan derthawmnak kha aa lak i kan zawtnak kha a kan phorhpiak tiah a rak chimchung cangmi kha a tlin khawh nakhnga caah a si. Cun Jesuh nih a pawng i a ummi mibupi kha a hmuh hna tikah rili khattelei i kal dingin nawl a pek hna. Cutikah phungbia cawnpiaktu pakhat kha a sinah a ra i, "Cawnpiaktu, na kalnak paoh ah kan zulh lai," tiah a ti. Cun Jesuh nih canghngia nih kua an ngeih i van i va hna nih bu an ngeih. Sihmanhsehlaw mi fapa cu luchiahnak hmun a ngei lo, tiah a ti. Cutikah a zultu hna lak i a dang pakhat nih, "Bawipa, va kal ning law ka pa va vui ta hmasa ning," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Ka zul ko, mithi nih an mithi cu i vui ko hna seh," tiah a ti. Cun lawng chung i a luh tikah a zultu hna nih cun an zulh. Cun ruahlopi ah rili cungah cun thlichia fak piin a hrang i tilet nih lawng cu a khuh. Asinain Jesuh cu aa hngilh ko. Cu tikah a zultu hna cu a sinah an ra i an hloh. "Bawipa, kan khamh tuah, kan thi cang lai," tiah an ti. Sihmanhsehlaw annih cu, "Maw nannih zumhnak hmete lawng a ngeimi hna, zeiruangah nan ṭih?" tiah a ti hna. Cun a tho i thli le rili cu a sik hna i an dai ṭhipṭhep. Cucaah an khuaruah a har tuk i, "Hi pa hi mi zei bantuk dah a si hnga? Thli le rili hmanh nih a bia an ngaih," tiah an ti. Cun rili ral Gerasa mi hna ram kha a va panh. Cutikah khuachia nih a tuahmi pa pahnih kha thlan hmun in an ra i Jesuh cu an ra ton. Ṭih an nun tuk caah ahohmanh cu lam cu an zul ngam lo. Cun ruahlopi ah Jesuh, Pathian Fapa, nangmah he cun zeidah kan tuahṭi awk a um? A caan a phak hlan i kanmah hrem awkah maw hika ah hin na rat cang? tiah an au. Cu tikah cun anmah he a hlat tuk lonak hmun ah khin vokrual nganpi an rak tlongleng ko. Cucaah khuachia hna nih Jesuh cu, "Na kan ṭhawl ahcun vokrual chungah luhnak nawl kan pe," tiah an nawl. Cun Jesuh nih, "Kal u," tiah a ti hna i mi pahnih chung cun an chuak i vokrual chungah cun an lut. Cun ruahlopi ah vok rual cu an i eng lulmal i a ningpi in cheng in rili chungah an zuang i ti chungah an thi dih. Cutikah vok cawngtu hna cu an zaam dih i khua chungah an lut i vok rawl cungah a cangmi le khuachia tuahmi hna cung i a cangmi vialte kha an va chimh hna. Cun zohhmanh, khuachung mi vialte hna cu Jesuh ton awkah an va kal. Cun Jesuh cu an va hmuh tikah kan ram in chuak ko tiah an nawl. Dal kuanak. Cucaah lawng chungah an lut, khattelei ral ah a kal i amah khua kha a va phan. Cun zohhmanh, mizengpa cu a ihphah in a sinah an rak zawnh. Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah mizengpa cu, Ka fapa, na tha nuam ko, na sualnak cu ngaihthiam an si cang, tiah a ti. Cun chikkhatte ah phungbia cawnpiaktu cheukhat hna nih, Hi pa hi Pathian thangchiatnak bia pei a chim ko hi, tiah anmah le anmah kha an i ceih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an ruahnak kha a hngalh hna i, Zeicahdah nan lung chungin thil ṭhalo nan ruah? Zeicahtiah na sualnak ngaihthiam na si cang ti maw a fawi deuh? Asiloah tho law kal ti dah? Sihmanhsehlaw mi Fapa nih vawlei ah sual ngaihthiamnak nawl a ngei hi a ngeih hi nan hngalh khawh nakhnga a ti i mizengpa cu tho na ihphah kha i lak law na inn ah va ṭin tiah a ti. Cun a tho i inn ah cun a ṭin. Mibu nih cu cucu an hmuh tikah an khuaruah a har tuk i cu bantuk nawlngeihnak minung sinah a petu Pathian kha an thangṭhat. Cun cu hmun in Jesuh cu a kal i a min ah Matthew an timi pa kha ngunkhuai kholhnak deu i a rak ṭhut ko kha a hmuh. Cun anih nih ka zulh tiah a ti. Cucaah a tho i amah cu a zulh. Cun innchung cabuai i a ṭhut ko lioah zohhmanh ngunkhuai khawltu tampi le misual hna kha an ra i Jesuh le a zultu hna he cun an ṭhuṭi. Cun Farasi mi hna nih cucu an hmuh tikah a zultu hna kha, Zeicahdah nan cawnpiaktu pa hi ngunkhuai khawltu hna le misual hna he rawl an eiṭi hnga? tiah an ti hna. Jesuh nih cucu a theih tikah annih cu a dammi hna nih sibawi an herh ṭung lo, a zawmi hna lawng nih pei an herh ko cu. Sihmanhsehlaw va kal u law, raithawinak si loin zaangfahnak tu kha ka duh timi sullam hi va cawng tuah u. Zeicahtiah miding hna kawh awkah ka ra lo, sihmanhsehlaw misual hna kha ngaihchihnak i kawh awkah pei ka rat ko cu, tiah a ti hna. Cutikah John zultu hna kha a sinah an rak phan i, Zeicahdah kannih le Farasi mi hna cu rawl kan ul lengmang nain na zultu hna nih rawl an ul ve lo tiah an ti. Cun Jesuh nih annih cu nupi ṭhitu pa nih a umpimi hna, a umpi hna chung paoh ahcun a hawile kha an ngaih a chia kho hnga maw? Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu pa an sinin lak a si lai ni a ra te lai i khi tikah rawl an ul ve te ko lai. Ahohmanh nih thil thar in thil hlun kha an belh bal lo. Zeicahtiah thil thar nih thil hlun kha a zam dih lai i a tleh a zual chin lai. Ahohmanh nih mitsur zu thar kha sapawthawl hlun chungah an rawn bal lo. An rawn ahcun sapawthawl cu a kuai lai i mitsur zu cu a tle dih lai. Cun sapawthawl cu a rawk dih ko lai. Sihmanhsehlaw mitsur zu thar kha sapawthawl thar chungah an rawn hna ahcun an pahnih in an him lai, tiah a ti. Cu thil a chimh hna cuahmah lioah cun zohhmanh sinakok uktu pakhat a ra i Jesuh cu a biak. Atu naite ah khan ka fanu a thi. Sihmanhsehlaw na rat i a cungah na kut na chuan ahcun a nung ko lai, tiah a ti. Cucaah Jesuh cu a tho i mipa cu a zulh. Cun a zultu hna zong nih an zulh ve. Cun ruahlopi ah kum 12 chung a thi a chuak cangmi nu pakhat cu a hnulei in a ra i a angki fual parte kha a va tongh. Zeicahtiah a lungchung tein a angki fual hmanh ka tongh ahcun ka dam ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh cu aa mer i minu kha a hmuh tikah, Ka fanu, na tha nuam ko, na zumhnak nih aan damter cang, tiah a ti. Cun cu caan thengte ah cun minu cu a dam. Cun Jesuh cu sinakok uktu inn chung i a luh tikah thonglawi tumtu hna le mibu tuaibur i an um kha a hmuh hna. Cun annih cu, "Chuak tuah u, zeicahtiah ngakchia te hi ngakchianu te hi a thi lo, aa hngilh," tiah a ti hna. A ti i an nihsawh. Sihmanhsehlaw mibu kha lengah a chuahter dih hna hnuah Jesuh cu a lut. Cun a kut in a tlaih i ngakchia nute cu a tho. Cu thawng nih cun cuka ram vialte cu a cul dih. Cun cuka hmun i Jesuh cu a chuah tikah mitcaw pahnih nih an zulh i, "David Fapa, kan zaangfah ko," tiah an au. Cun inn chung i a luh tikah mitcaw hna cu a sinah an ra phan. Cun Jesuh nih annih cu, "Hihi a tuah khawh lai tiah nan ka zum maw?" tiah a ti hna. Annih nih, "A si, Bawipa," tiah an ti. Cu tikah an mit kha a tongh hna i, "Nan zumh bantuk tein nan caah tuahpiak a si ko seh," tiah a ti. Cun an mit cu a hung au. Cun Jesuh nih, "Hi kong hi ahohmanh theihter hna hlah u," tiah fak piin ralrinnak a pek hna. Sihmanhsehlaw an kal i a thawngpang cu cuka ram vialte ah an thanh dih. Cun an ṭian cuahmah lioah cun zohhmanh, khuachia nih a tuah i a holh kho lomi pa kha a sinah an ratpi. Cun Jesuh nih khuachia a ṭhawlpiak hnuah a holh kho lomi pa cu a holh kho. Cun mibu cu an khuaruah a har tuk i, "Hi bantuk thil hi Israel ram chungah cu hlanah cun ahohmanh nih an hmu bal rih lo," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Farasi mi hna nih, "Khuachia uktu thawngin khuachia kha a ṭhawl hna," tiah an ti. Cun Jesuh cu khuapi le khuate vialte ah a kal i an sinakok ah a cawnpiak hna. Cun pennak thawngṭha kha a phuan i mizapi lak i zawtnak phunkip le damlonak vialte kha a damter hna. Cun mibu kha a hmuh hna tikah a zaang an fak tuk hringhran, zeicahtiah an re a thei i an i ṭhek dih, khaltu ngei lo tuu bantuk an si. Cu tikah a zultu kha, "Rawl ṭuan ding cu a tam ngaingai ko, sihmanhsehlaw rawl ṭuantu cu an tlawm. Cucaah a rawl ṭuan ah rianṭuantu kha a thlah hna nakhnga rawl ngeitu Bawipa sinah thla cam u," tiah a ti hna. Dal hranak. Cun Jesuh nih a zultu 12 kha a sinah a auh hna i thlarau thur kha an ṭhawl khawh i zawtnak phun vialte le damlonak phun vialte kha an damter khawh nakhnga thlarau thur cung i nawlngeihnak kha a pek hna. Apostle 12 hna i an min cu pakhatnak ah Peter tiah an kawhmi Simon le a nau Andrew, Zebedi fapa Jeim le a naupa John, Philip le Bartholomew, Thomas le ngunkhuai khawltu Matthew, Alfeus fapa James le Thaddeus tiah an kawhmi Lebbaeus, Kanaan mi Simon le Jesuh rawitu Judah Iskariot hna hi an si. Jesuh nih 12 hna kha a thlah hna tikah hitihin bia a cah hna: Jentail mi hna lakah va kal hlah u, cun Samaria khuapi zong va lut hlah u. Sihmanhsehlaw Israel Israel chungkhar tutlau hna sin tu ah va kal deuh u. Cun nan kal tikah van pennak a nai cang tiah va chim u. Mizaw va damter hna u, thinghmui va thianter hna u, mithi va thawhter hna u, khuachia va ṭhawl hna u, a lak in nan hmuh i a lak in va pe hna u. Nan taisawm bawm ah sui siseh, ngun siseh, dar tangka siseh i ken hlah u. Nan khualtlawnnak caah zal siseh, angki kethuan siseh, keden hleivuang si hna seh, ṭhengṭhunh si hna seh i ken hlah u. Zeicahtiah rianṭuantu nih cun a ei awk hmuh ding ah aa tlak. Cun khuapi ah siseh, khuate ah siseh, khuazei khua paoh i nan va luh tikah ahodah mitling tlak a si ti kha va hlat hlah u law khua nan chuahtak hlan tiang cuka ah cun va caam ko u. Cun innchungkhar pakhat i nan luh tikah va bia chawn hna u. Cu innchungkhar cu a tlingtlakmi a si ahcun nan daihnak cu an cungah tlung ko seh. Sihmanhsehlaw a tlingtlak lomi a si ahcun nan daihnak kha nan sinah kir ṭhan ko seh. Cun tlun inn an onh lomi hna le nan bia a ngai duh lomi hna i an inn le an khua in nan chuah tikah nan ke leidip kha va khawng ta u. Biangai tein kaan chimh hna, biaceih ni ah cun cu khua nih a inn dingmi nakin Sodom le Gomorrah ram nih a inn dingmi cu inn awkah a ṭha deuh lai. Zohhmanh, cenghngia hrang rual lak i tuu bantukin kaan thlah hna. Cucaah rul bantukin va fim u law ṭhuro bantukin va nem u. Sihmanhsehlaw minung kha vaa ralring hna u. Zeicahtiah biaceihnak ah an in chanh hna lai i an sinakok chungah an in tuk hna lai. Keimah ruangah uktu hna le siangpahrang hna hmaiah an in chuahpi hna lai i an sinah le Jentail mi hna sinah tehte nan si lai. Sihmanhsehlaw an sin i an in chanh hna tikah zeidah ka chim lai i zeidah ka chim lai? Zeitin ka chim lai i zeidah ka chim lai tiah nan lungre va thei hlah u. Zeicahtiah nan chim laimi kha a caan a phak tikah pek nan si lai. Zeicahtiah biachimtu cu nanmah nan si lai lo, sihmanhsehlaw nan Pa Thlarau tu nih nanmah hmangin bia a chim lai. A unau nih a unau lila kha thihnak ah a chanh lai. Pa nih a fa kha a chanh lai i fale zong nih a nu le pa kha an chanh hna lai i thihnak ah an chanh hna lai. Ka min ruangah mi vialte nih an in huat hna lai, sihmanhsehlaw a dongh tiang a ing khomi cu khamh an si lai. Asinain hika khua i an in hrem hna tikah khua dang ah va zaam u, zeicahtiah biangai tein kan chimh hna, Israel ram chung i khua vialte nan ṭawl dih hlanah Mi Fapa cu a ra hrimhrim lai. Zultu cu a cawnpiaktu nakin a sang deuh lo i sinum zong a bawipa nakin a sang deuh lo. Zultu cu a cawnpiaktu bantuk i a hung can le sal cu a bawipa bantuk i a hung can kha a za ko. Inn-ngeitu pa kha Beelzebul tiah an rak auh ahcun a innchungkhar hna cu zeitluk fak in dah an auh chinchin hna lai. Cucaah ṭih hlah u, zeicahtiah khuhmi thil zeihmanh kha phuan loin an um lai lo, cun thuhmi zeihmanh kha hngalh loin an um fawn lai lo. Muihnak i kan chimmi hna hi ceunak ah va chim u, cun nan hnaki te i kan chimmi hna hi inn par in va thanh u. Cun pum cu a that ko nain, that kho nain nunnak a that kho lomi kha va ṭih hna hlah u. Sihmanhsehlaw pum siseh, nunnak siseh, Gehenna mei chungah a hrawk khotu pa tu kha va ṭih deuh u. Phithlung pahnih kha Asheron tangka tlang pakhat ah zuar an si lo maw? Sihmanhsehlaw nan pa nawl loin pakhat te hmanh kha vawlei ah an tla lai lo. Cun nan lung chung i samfa hmanh kha a rel dih hna. Cucaah ṭih hlah u. Nannih cu phithlung tampi nakin nan man a sung deuh. Cucaah ahohmanh minung hmaiah a ka ṭanhmi cu van i a ummi ka Pa hmaiah kei zong nih ka ṭanh ve lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh minung hmai i a ka hlawmi cu van i a ummi ka Pa hmaiah kei zong nih ka hlawt ve lai. Vawleicung i daihnak phor dingah a ra tiah ka ruat hlah u. Daihnak phor dingah ka ra lo, sihmanhsehlaw vainam phor ding tu ah ka ra. Ka rat hnawhchan cu mipa nih a pa ralchanh awkah le fanu nih a nu ralchanhter awkah le monu nih a vanu ralchanhter awkah ka ra. Cun mipa i a ral hna cu a innchungkhar minung lila kha an si lai. Ahohmanh a pa siseh, a nu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka caah aa tlak lo. Cun ahohmanh a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka caah aa tlak lo. Cun ahohmanh a cross i lak in Cun ahohmanh a cross i lak in a ka zul lomi cu ka caah aa tlak lo. A nunnak a hmumi nih a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun a nunnak kha a hmuh lai. An cohlangtu nih keimah a ka cohlan i keimah a ka cohlangtu nih cun a ka thlahtu kha a cohlan. Profet kha profet min in a cohlangmi nih cun profet ṭuanman laksawng kha a hmuh lai. Cun miding pa kha miding pa min in a cohlangmi nih cun miding pa ṭuanman laksawng kha a hmuh lai. Cun ahohmanh a zultu min in hi ngakchia hna lak i pakhat khat kha tikik hraikhat te hmanh kha a pek ahcun biangai in kan chimh hna, a ṭuanman laksawng a sung hrimhrim lai lo, tiah a ti. Dal 11nak. Jesuh nih a zultu 12 hna kha bia a cah dih hna hnuah an khua hrawng i cawnpiak dingah le thawngṭha chim awkah cu hmun cun a chuak. Cun John nih Khrih rianṭuannak kha thonginn chung a rak umnak in a theih tikah a zultu pahnih kha a hei thlah hna i, "Nangmah hi a ra dingmi cu na si maw, asiloah midang dah kan hngah rih lai, tiah va ti u," tiah a ti hna. Cu tikah Jesuh nih annih cu, "Va kal u law nan theihmi vial nan theihmi le nan hmuhmi kha John cu va chim u. Mitcaw khua an hmu, kebei an kal, mithinghmui an thiang, hnachet khua an thei, mithi an tho, cun sifakmi hna sinah thawngṭha kha phuan a si cang. Cun keimah ruangah a tluril lomi cu mithluachuak a si," tiah a leh hna. John zultu hna an kir tikah mibu cu Jesuh nih John kong kha a chimh hna. "Zei hmuh duh ah dah ramlak ah khan nan rak kal? Thli nih a hninhmi phaikung zoh ruangah maw? Asiloah zei hmuh duh ah dah nan rak kal kun? Thilpuan ṭha in aa thuammi pa hmuh duh ah maw? Thilpuan ṭha in aa thuammi hna cu siangpahrang inn ah pei an um ko cu. Asiloah zei hmuh duh ah dah nan rak kal kun? Profet maw? A si, kan chimh hna, John cu profet nakin a ngan deuh. Zeicaahtiah zohhmanh na hmai in na lam kha a rak sialtu ding ka lamkal kha na hmaiah ka thlah, tiah a kong ṭial a rak simi pa cu hi pa hi a si. Biangai tein kan chim hna, nu hrin vialte lakah baptisma petu John nakin a ngan deuhmi ahohmanh an um lo. Sihmanhsehlaw van pennak chung i a hme bik hmanh khi amah nakin a ngan deuh. Cun baptisma petu John caan thawk in atu tiang van pennak cu a ngan a fak i miṭhalo hna nih hramhram in an tlaih. Zeicahtiah John a langh tiang profet vialte hna le phungbia nih an rak phuan cang. Cucu cohlan na duh ahcun amah cu a ra lai dingmi Elijah cu a si. Theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh. Sihmanhsehlaw atu chan minung hna hi zei he dah ka hei tahchunh hna hnga? Annih cu chawdawrnak hmun ah a ṭhu i an hawile kha auh in, "Thonglawi kan in tumpiak hna i nan laam lo, kan in ṭah hna i nan ṭap fawn lo," tiah a timi ngakchia hna he khin an i lo. Zeicahtiah John a rat tikah a ei lo i a ding fawn lo. Cun annih nih khuachia a ngei, tiah an ti. Mi Fapa a rat tikah a ei a ding i annih nih, "Zohhmanh, saram le zuram pa, ngunkhuai khawltu hna le misual hna hawi khi," tiah an ti. Sihmanhsehlaw fimnak cu a fale nih thiam an coh, tiah a ti hna. Cu tikah Jesuh nih thil lianngan tam bik a tuahnak khua hna kha sikhram a thawk, zeicahtiah an i ngaihchih lo. Chorazin, na caah ṭihnung a va si dah! Bethsaida, na caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nan cungah tuahmi thil lianngan kha Tyre le Sidon ah tuah rak si hna sehlaw, Buri le vutcam he an i ngaihchihnak a sau tuk cang hnga. Sihmanhsehlaw kan chimh hna, biaceih ni ah cun nanmah nih nan in dingmi nakin Tyre le Sidon nih an in dingmi hi in awkah a ṭha deuh lai. Cun nang Capernaum, van ah cawisan a simi Hades ah ṭhumh na si lai. Zeicahtiah na cungah tuahmi thil lianngan kha Sodom ah tuah rak si sehlaw, Sodom cu nihin ni tiangah a hmun ko rih hnga. Sihmanhsehlaw kan chimh hna, biaceih ni ah cun nangmah nih na in dingmi nakin Sodom ram nih a in dingmi hi in awkah a ṭha deuh lai, tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih, "Ka Pa, van le vawlei Bawi, nangmah cu kan thangṭhat. Zeicahtiah hi thil hna hi mifim le mithiam hna sin khan na thuh i bawhte hna sin tu ah na phuan hna. Ka Pa, cucu na mithmuh ah a ṭhami a si caah a si. Zeizong vialte kha ka Pa nih ka sinah a ka chanh dih cang. Cun Pa dah ti lo nih cun ahohmanh nih Fapa kha an hngal lo. Cun Fapa dah ti lo le Fapa nih a sinah Pa kong phuan a duhmi hna dah ti lo nih cun ahohmanh nih Pa kha an hngal lo. Retheimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kha kan pek hna lai. Ka seinam kha i bei u law ka cawng tuah u. Zeicahtiah kei cu nunnemmi le thinlung toidormi ka si. Cun nan nunnak caah dinhnak nan hmuh lai. Zeicahtiah ka seihnam cu a bei a fawi i ka thil cu a zaang, tiah a ti hna. Dal 12nak. Cu tikah Jesuh cu Sabbath ni ah lo tan pah in a kal. Cun a zultu hna cu an rawl a ṭam i favui kha an zun i an ei hna. Cun Farasi mi hna nih cucu an hmuh tikah anih cu, "Zohhmanh, na zultu hna nih Sabbath ni ah phung nih a awnh lomi thil an tuah," tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih David le a hawile an rawl a ṭam tikah zeidah an rak tuah kha nan rel bal lo maw? Zeitindah Pathian inn chungah an luh i amah caah siseh, a sin i a ummi hna ca zongah siseh, ei phung a si lomi le tlangbawi lawng nih an ei dingmi changhun kha an ei. Asiloah temple chung i a ummi tlangbawi hna nih Sabbath ni ah Sabbath an buar zongah annih cu sualphawtnak zeihmanh an ngei lo ti kha phungbia chungah nan rel bal lo maw? Cun kan chimh hna, Hika ah hin temple nakin a ngan deuhmi a um. Sihmanhsehlaw raithawinak si loin zaangfahnak tu kha ka duh timi bia hi a sullam rak hngal u law palhnak a ngei lomi kha sual nan phaw hnga lo. Zeicahtiah mi fapa cu Sabbath bawi a si, tiah a ti hna. Cun cuka hmun cun a kal hnuah an sinakok chungah a lut. Cun zohhmanh, cuka ah cun a kut a zengmi pa a rak um. Cun annih nih, Sabbath ni ah mizaw damter hi kan phung nih a onh maw? tiah sual phawt duh ah bia an hal. Cu tikah anih nih, Nanmah lak i pakhatkhat nih a ngeihchun tuu pakhat te kha Sabbath ni ah khor chungah hei tla sehlaw, a cawi in a chuah hnga lo maw? Zeitluk in dah minung cu tuu nakin a man a sun deuh. Cucaah Sabbath ni i thil ṭha tuah cu phungning a si ko, tiah a ti hna. Cu tikah anih nih mipa cu na kut kha samh tuah tiah a ti. Cun a kut cu a hun samh i khattelei a kut bantukin a dam ṭhan. Cu tikah Farasi mi hna cu lengah an chuak i Jesuh thah khawh nakhnga khua an khang. Asinain Jesuh nih cucu a hngalh i cu hmun cun aa zuk. Cun mibu tak nganpi nih an zulh i an zate in a damter dih hna. Sihmanhsehlaw mizei a si kha midang an chimh hna hnga lo ralrinnak a pek hna. Cucu profet Isaiah nih a rak chimmi a tlin nakhnga caah a si. Isaiah nih, "Zohhmanh, kaa thimmi ka sal hi ka dawt i a cungah ka lung a tling ngaingai. A cungah ka thlarau kha ka chiah lai. Cun dinnak kha Jentail mi hna sinah a thanh lai. Bia a al lai lo i a au zong a au fawn lai lo. Ahohmanh nih zalam ah a aw zong kha an thei fawn lai lo. Dinnak kha teinak i a phakpi hlan tiang aa ilh dihmi phaikung kha a phet lai lo i a khu cuahmahmi meica kha a hmit lai lo. Cun Jentail mi hna nih a min ah ruahchannak an ngei lai, tiah a ti. Cun Diabol nih a tuah ruangah a mit a caw i a holh kho lomi pa kha a sinah an ratpi. Cun a mit a caw i a holh kho lomi pa nih a holh khawh i khua zong a hmuh khawh ṭhan nakhnga a damter. Cun mibupi cu an zate in an khuaruahhar tuk hringhran i, "Hihi David fapa a si hnga maw?" tiah an ti. Sihmanhsehlaw Farasi mi hna nih cun an theih tikah annih nih, "Hi pa nih khuachia a ṭhawl khawhnak cu khuachia uktu Beelzebub thawng lawngin pei a si ko cu," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an ruahnak kha a hngalh i annih cu, Aa ṭhen i anmah le anmah aa domi pennak paohpaoh cu rawhnak a phan lai. Cun aa ṭhen i anmah le anmah aa domi khua siseh, innchungkhar siseh, an hmun fawn lai lo. Cun Satan nih Satan kha a ṭhawl ahcun amah le amah aa ṭhen i aa do tinak a si hnga. Cuti a si ahcun zeitindah a pennak cu a dir khawh lai? Cun khuachia kha Beelzebub thawngin ka ṭhawl hna ahcun nan fale hna nih tah aho thawngin dah khuachia kha an ṭhawl kun hna hnga? Cucaah nan fale kha nan bia a ceihtu an si te lai. Sihmanhsehlaw Pathian Thlarau thawngin khuachia kha ka ṭhawl hna a si ahcun Pathian pennak cu nan sinah a phan hrimhrim cang tinak a si. Asiloah mi pakhatkhat nih paṭhawngpa kha a ṭemta hmasa lo ahcun zeitindah a inn chungah lut in a ngeihmi thil cu a chuah khawh lai? Cun ṭemta hnu lawngah a ngeihmi thil cu a inn chungin a lakpiak khawh lai. Keimah lei i a ṭang lomi cu a ka dotu a si. Cun keimah he a pum khawm cun keimah he a pum khawmṭi lomi cu a ṭhektu a si. Cucaah kan chimh hna, an sualnak vialte le Pathian an thangchiatnak vialte hna cu ngaihthiam an si dih ko lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh Thlarau a thangchiatmi cu ngaihthiam an si lai lo. Cun ahohmanh nih mi Fapa ralchan in bia a chim ahcun ngaihthiam a si ko lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh Thlarau Thiang ralchan in bia a chimmi cu atu chan ah siseh, a ra laimi chan ah siseh, ngaihthiam a si hrimhrim lai lo. Thingkung cu ṭhatter law a thei a ṭha ko lai. Cu bantuk cun thingkung cu chiatter law a thei a chia ko lai. Zeicahtiah thingkung cu a thei in hngalh khawh a si. Sivai in a khatmi rul cithlah hna, hi tluk miṭhalo nan si lioah zeitindah thil ṭha cu nan chim khawh lai? Zeicahtiah thinlung in a liammi kha kaa in a chim, kaa nih a chim. Miṭha nih cun a thinlung chung i aa khonmi thil ṭha hna chung khan thil ṭha kha a chuahter. Cun miṭhalo nih cun aa khonmi thil ṭhalo chung khan thil ṭhalo kha a chuahter ve hna. Sihmanhsehlaw kaan chimh hna, mi nih ralrin loin bia an rak chimnak kong kha biaceih ni ah cun an i chim te lai. Zeicahtiah nan bia in thiamcoter nan si lai i nan bia in sualphawt nan si te lai, tiah a ti hna. Cucaah phungbia cawnpiaktu cheukhat hna le Farasi mi hna nih cawnpiaktu nangmah sinin hmelchunhnak hmuh kan duh tiah an ti, an leh. Sihmanhsehlaw anih nih atu chan miṭhalo le ṭangdang a pom hi hna nih hmelchunhnak cu an kawl. Sihmanhsehlaw profet Jonah dah ti lo cun hmelchunhnak zeihmanh pek an si lai lo. Zeicahtiah Jonah cu ngapi paw chungah nithum le zan thum a um bantuk khan mi fapa zong vawlei chungah nithum le zan thum a um ve lai. Biaceih ni ah cun Nineveh khuami hna kha an tho lai i atu chan mi hna kha sual an phawt hna lai. Zeicahtiah Jonah nih phung a rak chimhnak thawng khan an i ngaihchih. Cun zohhmanh hika ah hin Jonah nakin a ngan deuhmi a um. Thlanglei siangpahrang nu kha atu chan minung hna biaceihnak ah a dir lai i annih cu sual a phawt te hna lai. Zeicahtiah Solomon fimnak theih duh ah vawlei deng in a ra. Cun zohhmanh Solomon nakin a ngan deuhmi hika ah hin a um. Thlarau thur kha mipa chungin a chuah tikah hmun rocar ah hmun rocar lakah a kal i dinhhmun a kawl. Cun dinhhmun zeihmanh a hmu lo. Cu tikah aa thawh i ka chuahtakmi ka inn ah khan ka kir ṭhan lai tiah a ti. Cun a rak kir ṭhan tikah cu inn cu a lawng tein le aa phiah dih le ningcang tein a rak um kha a hmuh. Cu tikah a kal i amah nakin a ṭhalo deuhmi a dang thlarau pasarih kha aa ratpi hna. Cun an lut i cuka ah cun an um. Cun cu pa cu a hmasa nakin a donghnak ah a cei zual deuh. Cucu atu chan miṭhalo hna i an si ding ning cu a si, tiah a ti. Mibu sin i bia a chim cuahmah lioah zohhmanh a nu le a naule hna kha innleng ah an dir ko i chawnh duh ah an kawl. Cu tikah mi zeimaw nih anih cu, Zohhmanh, na nu le na naule hna kha innleng ah an dir ko, chawnh duh ah an in kawl, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a sinah bia a rak chimtu kha ahodah ka nu cu a si i ahodah ka naule cu an si? Tiah a leh. Cun a kut in a zultu hlei kha a hei sawh hna i, Zohhmanh, hi hna hi ka nu le ka naule cu an si. Zeicahtiah van i a ummi ka Pa duhnak a tuahmi paoh cu ka naule, ka farle, ka nu cu an si, tiah a ti hna. Dal 33-nak. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun Jesuh cu inn chungin a chuak i rilikam ah a va ṭhu. Mibu nganpi nih an kulh caah lawng chungah a lut i a ṭhu. Cun mibu nganpi cu an dihlak in rilikam ah an dir i cu tikah tahchunhnak in thil tampi kha a chimh hna. Aa thawh i, Zohhmanh, thlaici vorhtu pa cu thlaici vorh ah a kal. Cun thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamkam ah an tla. Cun va an rung zuang i an cuk hna. Cun a cheu cu lunglak vawlei tlawmnak hmun ah an tla. Vawlei a thuh lo caah chikkhatte ah an kheu colh. Sihmanhsehlaw ni a hung linh i thlaikheu cu a emh hna tikah hramthukpi an tlak khawh lo caah an car dih. Cun a cheu cu hling lakah an tla. Cun hling cu an hung ṭhang i thlaikheu cu a reh hna. Sihmanhsehlaw a dang cu lei ṭha cungah an tla i rawl an vui. A cheu cu let 100, a cheu cu let 60, cheu cu let 30 tiangin an vui. Theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh, tiah a ti hna. Cun zultu hna kha an sinah an ra i, Zeicah dah tahchunhnak in bia na chimh tiah na chimh hna tiah an ti. Anih nih zeicah tiah nannih cu van pennak biathli hngalh khawhnak kha pek nan si cang, sihmanhsehlaw annih cu pek an si lo. Zeicahtiah a ngeimi paoh cu tam chinchin in pek a si lai i a liam in a liamliam in a ngeih lai. Sihmanhsehlaw a ngei lomi paoh cu a ngeihchunte hmanh kha lakpiak a si lai. Cucaah tahchunhnak in ka chimh hnanak a ruang cu an zoh ko nain an hmu lo i an ngaih ko nain an thei lo. A hngalh zong an hngalfiang taktak nakhnga lo caah a si. Cun profet Isaiah nih a rak chimmi kha anmah ah hin a tling. Isaiah nih a theih cu an theih ko lai nain an hngalfiang hrimhrim lai lo. Cun a hmuh cu an hmuh ko lai nain nan hmuh fiang hrimhrim lai lo, zeicahtiah hi mi hna lungthin cu a hnawl cang. An hna cu khuatheihnak caah a chah cang. Cun an mit cu an chinh. Cu lo ahcun ka damter hna nakhnga an mit in an hmu i an hna in an theih i an thinlung in an hngalh i an i mer sual nakhnga, tiah a ti. Sihmanhsehlaw khua a hmumi nan mit cu mithluachuak an si i khua a theimi nan hna cu hna thluachuak an si. Cucaah biangai tein kaan chimh hna, profet tampi hna le miding tampi hna nih nan hmuhmi hmuh an duh tuk nain an rak hmu hna lo. Cun nan theihmi hi theih an duh tuk nain an rak thei hna lo. Cucaah thlaici vorhtu tahchunhnak sullam hi ngai tuah u. Mi pakhatkhat nih pennak thawngṭha kha a theih i a fian lo tikah miṭhalopa kha a ra i a thinlung chungah vorhmi bia kha hramhram in a lakpiak dih. Cucaah lamkam ah a tlami thlaici bantukin a cohlangmi pa cu a si. Sihmanhsehlaw lungtamnak hmun ah a tlami thlaici bantukin a cohlangmi pa cu a bia a theih i chikkhatte ah lawmhnak he a cohlangmi khi a si. Sihmanhsehlaw amah ah hram a ngeih lo caah caan tawite lawng a nguh. Cucaah bia ruangah harnak le hremnak a tlun tikah chikkhatte ah a tlu colh. Cun hling lak i a tlami thlaici bantukin a cohlangmi pa cu a bia a thei ko nain hi vawlei lungretheihnak le hlenhmangmi rumnak in a bia cu a re i thei a tlai kho lomi khi a si. Sihmanhsehlaw lei ṭhatnak ah a tlami thlaici bantukin a cohlangmi pa cu bia a thei i a theihmi kha a hngalhfian a hngalhfiangmi khi a si. Thei kha a tlai i a cheu cu a let zakhat, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 30 tiangin an vui, tiah a ti. Tahchunhnak a dang pakhat kha a chimh hna. Aa thawh i van pennak cu a lo chungah thlaici ṭha a vorhmi le he aa lo. Sihmanhsehlaw mi an i hngilh karah a ralpa kha a ra i changvut lakah cun facang sal ci kha a vorh i lo diam in a kal. Asinain changvut kha a hung kheu i favui an hun tuah tikah facang sal zong an hun lang ve. Cucaah a salle kha lo ngeitupa sinah an va kal i, Bawipa, na lo ah khan thlaici a ṭhami na vorh ko lo maw? Zeitindah facang sal hi an um ve hnga? tiah an ti. Cun anih nih, Hihi ralpa nih a tuahmi a si, tiah a ti hna. Cun a salle hna nih cun, Va kal in va phawiter dih na kan duh maw? tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Phawi hlah, zeicahtiah facang sal nan phawi pah ah changvut nan phawi chih sual lai. Rawl ṭuan caan a cut tiang hmunkhat te ah va ṭhangṭi ko hna seh, rih hna seh. Cun rawlṭuan caan a cut tikah rawlṭuantu hna kha facang sal kha pum hmasa u law khangh awkah tom hna u. Cun changvut kha ka buk chungah rawn u ka ti te hna lai, a ti hna, tiah a ti. Tahchunhnak a dang pakhat kha a chimh hna. Aa thawh i van pennak cu anṭam cimi pa nih aa lak i a lo ah a vorhmi bantuk a si. Cucu ci vialte lakah a hme bik a si ko nain a hun ṭhan tikah an hringsonak in a ngan deuh i kung ngei ah a hung cang. Cucaah van i va kha an ra i a ṭeng ah bu an i ser, tiah a ti. Cun a dang tahchunhnak pakhat a chimh hna. Van pennak cu thilnu, minu nih aa lak i changvut rel thum chungah a thuh i a dihlak in a thawhter dih bantuk khi a si, tiah a ti. Jesuh nih kha thil vialte kha tahchunhnak in mibu kha a chimh hna. Tahchunhnak hmang loin zei thil hmanh a chim hna lo. Cucu profet nih tahchunhnak in bia ka chim lai, vawlei hramthawk in thuh a rak simi thil kha ka phuan hna lai, tiah a timi a tlin nakhnga caah a si. Cu tikah Jesuh nih mibu cu a kalter hna i inn chungah a lut. Cun a zultu hna kha a sinah an ra i lo chung i facang sal tahchunhnak kha a sullam kan chim tuah, tiah an ti. Cun anih nih, Mi Fapa hi thlaici ṭha a vorhtu cu a si. Lo cu vawlei hi a si. Thlaici ṭha cu pennak fale hna hi an si. Sihmanhsehlaw facang sal cu miṭhalo pa i fale hna kha an si. Facang sal a vorhtu ralpa cu Diabol kha a si. Rawlṭuan caan cu caan dongh khi a si i rawlṭuantu cu vanmi an si. Cucaah facang sal an pumh i mei ah an khangh hna bantukin caan dongh tikah cun a si ve te lai. Mi Fapa nih a vanmi kha a thlah hna lai i midang a tlukter tu thil vialte le phung aa nunpi lomi hna vialte kha a pennak chung khan an pumh hna lai. Cun meiphu chungah an paih hna lai. Cun cu hmun ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai. Cu tikah miding hna cu nika bantukin an Pa pennak chungah an ceu lai. Theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh. Cun van pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si fawn. Mi pakhatkhat nih cucu a hmuh tikah a thuh ṭhan. Cun aa lawmh tuk caah a kal i a ngeihmi vialte kha a zuar dih hna i cu lo cu a cawk. Cun van pennak cu aa dawh tukmi lungvar a kawlmi chawlettu bantuk a si fawn. A man a sung tukmi lungvar kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi vialte kha a zuar dih hna i cucu a cawk. Cun van pennak cu rili ah an cheh i phun zakip a pum dihtu sur bantuk a si fawn. Sur a khah dih tikah tikam ah an hnuh. Cun an ṭhu i a ṭhami kha bawm chungah an senh hna i a ṭhalomi kha an hlonh hna. Cu bantuk cun caan a dongh tikah a si ve te lai. Vanmi kha an ra lai i miṭhalo kha miding hna sin khan an thleidan te hna lai. Cun meiphu chungah an paih hna lai i cu hmun ah cun an ṭap lai i an hacang an rial te lai, tiah a ti. Jesuh nih kha thil vialte kha nan hngalhfiang maw? tiah a ti hna i annih nih, A fiang, Bawipa, tiah an ti. Cutikah annih cu, Hi ruangah hin van pennak kong cawnpiak a si cangmi phungbia cawnpiaktu paohpaoh cu a thil khon chungin thil hlun le thil thar a hun chuah lengmangmi inn-ngeitu pa bantuk a si, tiah a ti. Cun Jesuh nih kha tahchunhnak a chim dih tikah cu hmun cun aa ṭhial. An khuaram a va phak tikah an sinakok ah a cawnpiak hna. Cu tikah an khuaruahhar tuk i, "Hi pa nih hin hi fimnak le thil lianngan tuah khawhnak hi khuazei ah dah a lak hnga? Zungthiam pa fapa kha a si lo maw? A nu cu Mary tiah an auhmi kha a si lo maw? Cun a naule cu James, Joses, Simon le Judas kha an si lo maw? Cun a farle hna cu hika ah hin kan sin i a um ve komi hna hi an si lo maw? Hi pa nih hin hi thil vialte hi khuazei ah dah a lak hnga?" tiah an ti. Cucaah amah cu an zum duh lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu profet cu a khua le a innchungkhar dah ti lo ahcun an upat ko, tiah a ti. Annih nih an zumh lo caah Jesuh nih cu hmun ah cun thil lianngan tampi a tuah lo. Dal 14nak. Cu lio caan ah cun Herod Teres nih Jesuh kong kha a rak theih. Cun a sinum hna kha, "Hi pa hi baptisma petu John kha a si. Thihnak in a thawh caah pei ṭhawnnak in thil lianngan a tuah ko hna i," tiah a ti. Zeicahtiah Herod nih a naupa Philip nupi Herodias kha ruangah John kha a tlaih i thong ah a thlak. Zeicahtiah John nih Herod cu, "Hi nu na ngeih hi phung nih a onh lo," tiah a ti. Cun thah a duh nain mizapi kha a ṭih hna, zeicahtiah John cu profet pakhat ah an i ngeihmi a si. Sihmanhsehlaw Herod chuah ni ah Sihmanhsehlaw Herod chuah ni a hun lawmh tikah Herodias fanu kha an hmaiah a laam i Herod kha a lung a ton ngaingai. Cu tikah a halmi paoh pek dingin a sinah chiatserh in bia a kam. Cucaah a nu nih a rak forh cia cang bangin baptisma petu John lu kha kheng in hika ah rak ka pe, tiah a ti. Cun siangpahrang cu a ngaih a chia ngaingai. Sihmanhsehlaw chiatserh in bia a kamh cang ruangah le a sinah a ṭhumi hna ruangah pek awkah nawl a pek hna. Cun mi nih mi a thlah i thonginn ah John lu cu a va tan. Cun John lu cu kheng in an rak put i ngakchia nute cu an pek. Cun a nu sinah a va put. Cu tikah John zultu hna cu an ra i a pum kha an lak i an vui. Cun an kal i Jesuh kha an va chimh. Cucu Jesuh nih a theih tikah cu hmun cun aa zuk i lawng in ramlak ah amahte lawng in a kal. Sihmanhsehlaw cucu mibu nih an theih tikah an khua cio in ke in an ra i an zulh. Cun Jesuh cu lawng chungin a chuak i mibu nganpi kha a hmuh hna tikah a zaang an fak tuk i an mizaw kha a damter hna. Zanlei sang a hun phak tikah a zultu hna kha a sinah an ra. Annih nih, "Hi hmun hi ramlak a si i khua zong a hnu fawn cang. Khua chungah an kal i rawl an i cawk cio nakhnga mibu hi thlah cang hna," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu, "An kal a hau lai lo, nanmah nih ei awk pe hna u," tiah a ti hna. Cun annih nih, "Hika ah hin cun changpar nga le nga fanghnih lawnglawng pei kan ngeih ko cu," tiah an ti. Anih nih, "Hika ah hin ra pu tuah u," tiah a ti hna. Cu tikah mibu cu ram cungah a ṭhutter hna. Cun changpar nga le nga fanghnih cu a lak i van lei zoh in thluachuah a pek. Cun a cheu hna i a zultu hna kha chang cu a pek hna i a zultu nih mibu kha an pek hna. Cuticun an dihlak in an ei i an khim dih. Cun a zultu hna nih changcheu a tangmi sei 12 kha an char. Cun nu le ngakchia rel loin a eimi hna cu patling 5000 tluk an si. Cun Jesuh nih a zultu hna kha lawng chungah a luhter colh hna i mizapi a kalter hna lioah rili khattelei ral ah a rak kalter chung hna. Mibu a kalter dih hna tikah thlacam dingah amah te lawng tlang cungah a kai. Zan a hung phak tikah amah lawng cuka hmun ah cun a um. Sihmanhsehlaw lawng cu rili laifang a phan i anmah lei ah thli a hran caah tilet nih an lawng kha a den. Cun a voilinak zan hngah caan hrawngah khin Jesuh cu rili cungin an sinah a va kal. Cun zultu hna nih rili cung i a kal kha an hmuh tikah an thin a phang i, "Mithla a si," tiah "Mithla a si," an ti i an ṭih buin an ai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a chawnh colh hna i, "Nan tha nuam ko u, keimah ka si, ṭih hlah u," tiah a ti hna. Cun Peter nih, "Bawipa, nangmah na si ahcun na sinah ti cungin ka ra ve nakhnga nawl ka pe," tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih, "Ra," tiah a ti i Peter cu lawng chungin a chuak i ti cungin Jesuh sinah a kal. Sihmanhsehlaw thli a fah tuk kha a hmuh tikah a ṭih i pil aa tim i, "Bawipa, ka khamh ko," tiah a au. Cun chikkhatte ah Jesuh nih a kut kha a samh i a hei tlaih. Cun anih cu, "Maw nang zumhnak hmete lawng a ngeimi, zeicaah dah na lung a awṭawm?" tiah a ti. Cun lawng chung i an luh tikah thli cu a dai. Cu tikah lawng chung i a ummi hna nih Jesuh cu an biak i, "Nangmah cu Pathian Fapa na si hrimhrim," tiah an ti. Rili cu an tan dih tikah Gennesaret ram kha an va phan. Cun cuka minung hna nih Jesuh a si kha an hngalh tikah an ram pawngkam vialte mi an thlah hna i an mizaw vialte kha a sinah an ratpi hna. Cun a puan ki tal an tongh a tonghter hna nakhnga amah cu an nawl i a puanki a tawngmi paohpaoh cu tlamtling tein a damter hna. Dal 15nak. Cu tikah Jerusalem i a ummi phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna kha Jesuh sinah an ra i, "Zeicahdah na zultu hna nih upa hna i hlanphung an buar? Zeicahtiah rawl an ei tikah an kut an i ṭawl lo?" tiah an ti. Anih nih, "Zeicahdah nan hlanphung ruangah Pathian nawlbia nan buar ve kun? Zeicahtiah Pathian nih na nu le na pa kha upat hna. Cun ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, chiat a serhmi cu thah siseh tiah nawl a kan pek. Sihmanhsehlaw nannih nih ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, ka sinin a hmuh hnga dingmi bawmhnak kha Pathian caah laksawng a si ai cang tiah a ti ahcun a nu cungah siseh, a pa cungah siseh, ṭuanvo zeihmanh a ngei ti lo tiah nan ti. Cuticun nan phung nan hlan phung ruangah Pathian nawlbia cu zeihmanh lo ah nan canter. Nannih mizathiam hna, Isaiah nih, "Hi mi hna nih hin an kaa cun an ka naih i an hmurka cun an ka upat, sihmanhsehlaw an thinlung tu cu an ka hlat. Cun an ka biak an ka biak hi pakpalawng a si ko. Zulh awk an i cawnpiakmi cu minung nawlbia lawngte an si," tiah nan kong a rak phuanmi hi a dik hringhran ko, tiah a ti hna. Mibu kha a sinin a kawh hna tikah annih cu, "Thei u law fiang tuah u. Kaa chungin a lutmi nih khan mi cu a thurter lo, sihmanhsehlaw a kaa in a chuakmi tu nih mi a thurter," tiah a ti hna. Cu tikah a zultu hna a sinah an ra i Farasi mi hna nih cu bia an theih tikah an thin a hung ti kha na hngal lo maw, na hngal maw tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih van i a ummi ka Pa nih a phun lomi kung paohpaoh cu phawi dih an si ko lai. Anmah tein va um ko hna seh, annih cu mitcaw hruaitu mitcaw an si. Cun mitcaw nih mitcaw kha a hruai ahcun an pahnih tein khor chungah an tla ko lai, tiah a leh hna. Cutikah Peter nih a hung leh i, Cu tahchunhnak sullam cu kan fianter tuah, tiah a ti. Cucaah Jesuh nih, Nanmah zong nih maw nan hngalhfian khawh ve lo hlei lo? Kaa chungin a lutmi paohpaoh cu paw chungah an len, cun zun inn ah an chuak ṭhan dih ko ti cu maw nan hngalhfian rih lo? Sihmanhsehlaw kaa in a chuakmi tu cu thinlung in an ra i an ra i mi kha an thurter. Zeicahtiah thinlung chungin ruahnak ṭhalo, lainawnnak, ṭangdang pumnak, nupa sualnak, firnak, tehte hmaan lo le thangchiatnak hna kha an chuak. Hi hna hi mi thurtertu cu an si. Sihmanhsehlaw kut ṭawl loin rawl einak nih cun mi a thurter lo, tiah a ti hna. Cu tikah cu hmun cun Jesuh cu a chuak i Tyre le Sidon ram ah a kal. Cun zohhmanh, Kanaan minu pakhat kha cu ram cun a ra i Jesuh cu, Maw Bawipa, David Fapa, ka cungah zaangfahnak ngei ko. Ka fanu khuachia nih fak tukin a tuah, tiah a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih minu cu kaa khat hmanh a let lo. Cun a zultu hna nih khan a zultu hna kha a sinah an va kal i, Minu hi ngol loin kan hnulei in a au caah kalter ko, tiah an nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Israel chungkhar tutlau sin lawngah thlah ka si, tiah a leh. Cu tikah minu cu a ra i a biak, Bawipa, ka bawm ko, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih ngakchia chang kha lak in uico fa tete pek cu a ṭha lo, tiah a leh. Cun minu nih cun, A si, Bawipa, sihmanhsehlaw uico fa tete zong nih pei an bawi le cabawi in a tlami chang ṭilṭawt an ei tawn ve ko kha, tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih minu cu, Maw minu, na zumhnak a ngan ngaingai, na duh bantukin na duhmi cu kan pek, tiah a ti. Cucaan cun cu caan thengte ah cun a fanu cu a dam. Cu hmun cun Jesuh cu a chuak i Galilee rili in a kal. Cun tlang cungah a kai i a ṭhu. Cu tikah mibu nganpi kha a sin an ra. Kebei, mitcaw, a holh kho lomi hna, micheu bang le midang tampi kha an ratpi hna i Jesuh kehram ah an chiah hna. Cun annih cu a damter hna. Cuticun a holh kho lomi hna an holh le micheu bang hna an dam le kebei mi hna an kal i mitcaw mi hna khua an hmuh kha an hmuh hna tikah an khuaruah a har tuk i Israel Pathian kha an thangṭhat. Cun Jesuh nih a zultu kha a auh hna i, Mibu hi ka zaang an fak tuk, zeicahtiah nithum chung ka sinah an um cang i ei awk zeihmanh an ngei lo. Cun pawṭam in kalter kha ka duh lo, lampi ah an buhri sual lai, tiah a ti hna. Cu tikah a zultu hna nih annih cu, Mibu hi zat hi za ding chang cu hi ramlak ah hin khuazei ah dah kan lak khawh lai, tiah an ti. Jesuh nih annih cu chang par zeizat dah nan ngeih tiah a ti hna. Annih nih par sarih le nga fang tete tlawmpal tiah an ti. Cun mibu cu vawlei ah a ṭhutter hna. Cun chang par sarih le nga kha a lak i lawmhnak a chim, a cheu hna i a zultu kha a pek hna. Cun a zultu hna nih mibu kha a pek hna. An zate nih an ei i an khim dih. Cun changcheu a tangmi seingan sei sarih khat an char. Cun nu le ngakchia rel loin patling thongli tluk in an ei. Mibu a kalter hna dih hna hnuah lawng chungah a lut i Magdala ram ah a kal. Dal 16nak. Cun Farasi mi hna le Sadusi mi hna kha a sinah an ra i hneksak duh ah van in hmelchunhnak kan hmuhsak tiah an ti. Annih cu a leh hna i, Zanlei a phak tikah van a sen caah nikhua a ṭha lai tiah nan ti. Cun zinglei a phak tikah van a sen i khua a dawm caah nikhua nihin nikhua a chia lai tiah nan ti. Mizatthiam hna, van uktining zoh in khua caan nan hngalh khawh. Sihmanhsehlaw caan hmelchunhnak kong tu ahcun khua caan nan hngal kho lo. Atu chan miṭhalo le ṭangdang a pommi hna nih hmelchunhnak nan kawl. Sihmanhsehlaw profet Jonah dah ti lo cun hmelchunhnak zeihmanh pek nan si lai lo, tiah a ti hna. Cun annih cu a chuahtak hna i a kal. Cun a zultu hna cu khattelei ral ah va panh tikah Cun a zultu hna cu khattelei ral an va panh tikah changken an philh. Cu tikah Jesuh nih annih cu, "Hihi philh hlah u, Farasi thilnu le Sadusi thilnu kha i ralring hna u," tiah a ti hna. Cun khua an ruat i, "Hihi chang zeihmanh kan i ken lo caah a si," tiah an i ceih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an i ceihmi kha a hngalh i annih cu, Maw nannih nak zumh nannih zumhnak hmete lawng a ngeimi hna, zei caah dah chang kan i ken lo caah a si tiah nan i ceih? Atu tiangah maw nan hngalhfian khawh rih lo? Asiloah minung thong ah caah chang parli nga Changpar nga a rak zat i a tangmi zeizat dah nan rak char kha nan i cinken ti lo maw? Cun minung 4,000 caah chang par sarih a zat i a tangmi zeizat dah nan rak char kha nan i cinken ti lo maw? Zeicahdah nan sin i ka chimmi hi chang kong a si lo hi nan hngalhfian khawh lo? Sihmanhsehlaw Farasi thilnu le Sadusi thilnu i ralring nak kong pei ka chim ko cu, tiah a ti hna. Cu tikah chang ca i hmanmi thilnu si loin Farasi le Sadusi cawnpiaknak a chim kha a zultu hna nih an hun hngalhfian. Cun Jesuh cu Sisaria Filipi a phak tikah a zultu hna kha, Mi Fapa hi mi nih aho a si an ka ti dah? tiah a hal hna. Cun annih nih micheu nih baptisma petu John, cun micheu nih Elijah, cun midang nih Jeremiah asiloah profet pakhatkhat a si an in ti, tiah an ti. Annih nih, Asiah nannih nih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a ti hna. Simon Peter nih a leh i, Nang cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si, tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, Simon Bar-Jonah, mithluachuak na si, zeicahtiah thi le sa nih na sinah a phuanmi a si lo, sihmanhsehlaw van i a ummi ka Pa nih a phuanmi a si. Cun hi zong hi kaan chim, nang cu Peter na si i hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai i Hades innka ṭhawnnak nih cucu a tei lai lo. Cun van pennak tawh hna cu kaan pek lai i vawlei ah na hrenhkanhmi paoh cu van zongah hrenhkanh a si ve lai i vawlei ah na hunpiakmi hna paoh cu van zongah hunpiak an si ve lai, tiah a ti. Cu tikah amah cu Jesuh Khrih a si kha ahohmanh an chimh hna nakhnga lo a zultu kha nawl a pek hna. Cu caan thawk cun Jesuh nih Jerusalem i kal a herh lainak, upa le tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna sinin harnak tampi a in lainak, cun an thah a si lainak le nithumnak i thawhter a si lainak vialte cu a zultu kha a hmuhsak hna. Cu tikah Peter nih hmun dang deuh ah a hei kalpi i, Bawipa, cu thil nih cun in hlat ko seh. Cucu na cungah a tlung hrimhrim lai lo, tiah a sik. Sihmanhsehlaw aa mer i Peter cu Satan kalh ka caah tlukrilhtertu na si. Zeicahtiah Pathian ruahning si loin minung ruahning tu in na ruat tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih a zultu hna kha ahohmanh zulh a ka duh ahcun amah le amah kha i hlaw sehlaw a cross kha i lak in ka zul seh. Zeicahtiah ahohmanh a nunnak kha khamh a duhmi nih a nunnak kha a sung lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh a nunnak kha keimah ruangah a sungmi nih cun a nunnak kha a hmuh lai. Cucaah mi pakhatkhat nih vawlei hi a ningpi in hei co hmanh sehlaw a nunnak kha a sungh ṭung ahcun a caah zeidah a ṭhahnem? Asiloah mi nih a nunnak cu zei he dah a thlen lai? Cucaah mi Fapa cu a Pa sunparnak in a vanmi hna he a ra deng cang i mi kip kha anmah le an rianṭuan ning cio in ṭuanman laksawng a pek hna lai. Biangai tein kaan chimh hna, hika i a dirmi hna lakah hin micheu cu mi Fapa a pennak i a rat an hmuh hlantiang thihnak a tep hrimhrim lo ding an um, tiah a ti hna. Dal 17nak. Cun niruk hnuah Jesuh nih Peter, James le a nau John kha a sinah a auh hna i anmah te lawng tlangsang pakhat cungah a hruai hna. Cun an hmaiah cun a muihmai ai thleng. A hmai cu nika bantukin a ceu i a thilpuan hna cu ceu bantukin an hun rang. Cun zohhmanh, Moses le Elijah cu an sinah an rung lang i Jesuh he bia an i ruah. Cu tikah Peter nih Jesuh cu a leh i, Bawipa, hika kan umnak hi kan caah a ṭha. Na duh ahcun hika ah hin puan thlam pathum in sa hna u sih law, nang caah pakhat, Moses caah pakhat, cun Elijah caah pakhat, tiah a ti. Bia a chim cuahmah lioah zohhmanh, minmei ceu tampi nih an run zelh dih hna. Cun ruahlopi ah minmei chungin aw pakhat a thang i, Hihi ka dawtmi ka fapa a si, a cungah ka lung a tling ngaingai, a bia kha ngai u, tiah a ti. Cun zultu hna nih cun Cun zultu hna nih cu aw cu an theih tikah vawlei ah an bok i an ṭih tuk hringhran. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a kal i a va tongh hna i, "Tho tuah u, ṭih hlah u," tiah a ti hna. An pawngkam an zoh tikah Jesuh dah ti lo ahohmanh an hmu ti hna lo. Cun tlang cungin an rung ṭum pah ah Jesuh nih annih cu, Mi Fapa hi mithi hna sinin a thawh ṭhan hlantiang hi langhnak hi ahohmanh nan chim hna lai lo, tiah nawl a pek hna. Cun a zultu hna nih anih cu, Zeicahdah phungbia cawnpiaktu hna nih Elijah a rat hmasa awk a si an ti, tiah an hal. Jesuh nih annih cu Elijah cu a ra hmasa taktak i zeizong vialte kha an sining ah an sining ah a chiah ṭhan dih ko hna lai. Sihmanhsehlaw kaan chim hna, Elijah cu a ra diam cang i an hngalh lo caah an duhmi paoh kha a cungah an rak tuah. Cu bantuk cun mi Fapa zong hi an kut cungah harnak a ing deng cang, tiah a ti hna. Cu tikah a zultu hna nih baptisma petu John kong a chim hna kha an hngalhfian. Cun mibu sinah a phak tikah mipa nih a hei panh i khukbil in a hmaiah a bok i, "Bawipa, ka fapa cungah zaangfahnak ngei ko, zeicahtiah tiah tluk zawtnak a ngei i a temh-ing tuk hringhran. Mei chung le ti chungah a tlu lengmang. Cucaah na zultu hna sinah ka ratpi ko nain an damter kho lo," tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih a hun leh hna i, Maw zumhnak ngei lo le lampial mi hna, zei can dah kan umpi hna lai? Zei can dah kan in hna lai? Ngakchia cu ka sinah hin ratpi tuah u, tiah a ti hna. Cun Jesuh nih khuachia cu a hro i a chung cun a chuak. Cun cu caan thengte ah cun ngakchiapa cu a dam. Cutikah a zultu hna cu Jesuh sinah anmah te lawng an kal i annih nih, "Zeicahdah khuachia kha kan ṭhawl khawh lo?" tiah an ti. Cucaah Jesuh nih annih cu, "Nan zumh lo caah a si. Cucaah biangai tein kan chimh hna, anṭam ci ngaw zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi hika ah hin hika ah hin khika ah i ṭhial tiah nan ti lai i aa ṭhial ko lai. Cun nan caah a si kho lomi zeihmanh a um lai lo. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulnak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo, tiah a ti hna. Cun Galilee peng i a um ṭi lioah Cun Galilee peng i an umṭi lioah Jesuh nih annih cu Mi Fapa cu mi kut chungah chanh a si deng cang. Cun an thah lai i nithumnak ah thawhter a si lai, tiah a ti hna i an ngaih a chia tuk hringhran. Cun Kapernaum kha an phak tikah temple ngunkhuai khawltu hna nih Peter cu an hei fuh i, "Nan cawnpiaktu pa nih temple ngunkhuai tling tein a pe ko lo maw?" tiah an ti. Peter nih, "A si, a pek," tiah a ti. Cun inn chung i a luh tikah Jesuh nih Peter cu a chawnh hmasa bik i, "Simon, zeitindah na ruah? Vawlei siangpahrang hna nih ramdang thil luhpi man le pumpak ngunkhuai kha aho sinin dah an kholh? An fale hna sinin maw asilo khual sinin dah?" tiah a ti. Cun Peter nih, "Khual sinin," tiah a ti. Cun Jesuh nih annih cu, "A si ahcun an fale cu an luat ko cu ta. Sihmanhsehlaw an thin kan hunter sual hna lai. Rili ah va kal law sio va thla law na sio hmasa bik nga kha a kaa va keu law a kaa chungah Stater tangka tlang na hmuh lai. La law keimah le nangmah caah temple ngunkhuai kha va pe hna, tiah a ti. Dal 18nak. Cu caan ah cun zultu hna kha Jesuh sinah an kal i, "Van Pennak chungah ahodah mingan bik a si kun lai?" tiah an ti. Cu tikah Jesuh nih ngakchia pakhat kha a sinah a auh i an laifang ah a dirter. Cun anih nih, "Biangai tein kaan chimh hna, nan i thlen i ngakchia tete bantuk ah nan si lo ahcun van pennak chungah nan lut hrimhrim lai lo. Cucaah ahohmanh amah le amah ai toidor i hi ngakchia bantuk a simi cu van pennak chungah a ngan bik cu a si. Ahohmanh hi bantuk ngakchia pakhatkhat kha ka min in a cohlangmi paoh cu keimah a ka cohlan a si. Sihmanhsehlaw ahohmanh keimah a ka zummi ngakchia tete lak i pakhat kha a tlukter a si ahcun a hngawng ah riallung thlaih in rili thuhnak i pilter a si kha a caah a ṭha deuh. Midang a tlukter ruangah vawlei caah ṭihnung a va si dah! Cun midang tlukternak cu a tlun awk a si ko nain tlukternak a chuahtertu caah cun ṭihnung a va si dah! Na kut asiloah na ke nih aan sualter ahcun tan law hlonh ko. Kut kut hnih le ke ke hnih he zungzal mei chung i hlonhmi sinak cun kut lo le ke loin nunnak chungah luh kha na caah a ṭha deuhmi a si. Na mit nih aan sualter ahcun khoih law hlonh ko. Mit pahnih he Gehenna mei chung i hlonhmi sinak cun mit pakhat he lawng nunnak chung i luh kha na caah a ṭha deuh. Hi ngakchia tete hna lak i pakhat tete hmanh kha nan zawmhtaih hna nakhnga lo i ralring u. Zeicaah tiah an vanmi hna nih van in a ummi ka Pa mithmai kha an zoh zungzal. Zeicaahtiah Mi Fapa cu a tlaumi khamh awkah a ra. Zeitindah nan ruah? Mi pakhat nih tuu 100 hei ngei sehlaw, an lak i pakhat kha lam a tlau ahcun tuu 99 kha tlang cungah kaltak in lam a tlaumi tuu pakhatte kha a kawl awkah Tlang cungah a kal hnga lo maw? Cun tuu a hmuh ahcun biangai tein kaan chim hna, lam a tlau lomi 99 cung nakin cu tuu pakhat te cungah aa lawm deuh. Cu bantuk cun van i a ummi nan Pa nih hi ngakchia tete hna lak i pakhat te rawh lai kha a duh lo. Cun na unau nih nangmah ralchanh in a sual ahcun va kal law nangmah le amah theih hnga lawngah a palhnak kha va chim. Na bia a ngaih ahcun na unau kha na tlaih khawh ṭhan a si. Sihmanhsehlaw na bia a ngaih lo ahcun pakhat asiloah pahnih i kalpi hna. Cuticun tehte pahnih asiloah pathum hmurka nih biafang kip kha an fehter lai. Cun an bia kha a ngaih duh lo ahcun Khrihfabu ah va chim. Cun Khrihfabu bia hmanh kha a ngaih lo ahcun Jentail le ngunkhuai khawltu hna bantukin va zoh ko cang. Biangai tein kan chim hna, vawlei ah nan ṭemmi paohpaoh cu van ah ṭem an si ve lai i vawlei ah nan phoihmi paohpaoh cu van ah phoih an si ve lai. Kan chimh ṭhan hna, zei thil nan hal paoh ah nan lak i pahnih nih vawlei ah hin nan lung aa khah ahcun van i a ummi ka Pa nih an tuahpiak hna lai. Zeicahtiah ka min in pahnih asiloah pathum hmunkhat ah hmunkhat i nan i pumhnak hmun ah cun nan lakah ka um, tiah a ti. Cu tikah Peter cu a sinah a ra i, Bawipa, ka unau nih keimah ralchanh in a sual tikah voi zeizat dah ka ngaihthiam awk a si? Voi sarih maw? tiah a ti. Jesuh nih Peter cu voi sarih tiang kan ti lo, sihmanhsehlaw voi sarih le 70 tiang, zeicahtiah van pennak cu a salle hna he cazin ṭha tein chiah a duhmi siangpahrang bantuk a si. Cazin zoh cu a hun thawk tikah talent thonghra le a battu kha a sinah an ratpi. Sihmanhsehlaw a pek khawh lo caah a bawipa nih amah le a nupi le a ngeihmi vialte kha a zuar lai i leiba a cham lai tiah nawl a pek. Cutikah a salpa cu siangpahrang pa hmaika ah cun hmaika ah a bok i, Bawipa, ka cungah lungsaunak ngei ko law kaan cham dih ko lai, tiah a ti. Cu salpa i bawipa nih cun a zaangfah i a thlah. Cun a leiba kha a ngaihthiam. Sihmanhsehlaw cu salpa cu a chuak i denari 100 a rak battu a sal hawi pakhat kha a va hmuh. A tlaih i a hngawng in a dih i, "Na ka batmi kha ka cham cang," tiah a ti. Cucaah a sal hawi cu a ke hram ah a kun i, "Ka cungah lungsaunak ngei ko law kaan cham dih ko lai," tiah a nawl. Asinain a duh lo. A kal i a batmi vialte a cham dih hlan tiang thong ah a thlak. Sihmanhsehlaw a sal hawile nih a tuahto ning kha an hmuh tikah an lung a fak tuk hringhran. Cun an va kal i a cangmi thil vialte kha an bawipa cu an va chim. Cu tikah a bawipa nih a auh i, "Nang sal ṭhalo, na ka nawl i na leiba vialte kan ngaihthiam dih. Na cungah zaangfahnak ka ngeih bantukin na sal hawi cung zongah zaangfahnak na ngei ve awk a si lo maw?" tiah a ti. Cun a bawipa cu a thin a hung tuk i a batmi thil vialte a cham dih hlantiang a hremtu hna kut ah a chanh. Cucaah nan unau palhnak kha nan thinlung chung cio in nan ngaihthiam hna lo ahcun van i a ummi ka Pa nih cu bantuk cun nan cungah a tuah ve lai, tiah a ti. Dal 19. Cun Jesuh nih kha bia a chim dih tikah Galilee khan a chuak i Jordan tiva ral Judea ram kha a va phan. Cun mibu nganpi nih an zul i cuka ah cun a damter hna. Farasi mi hna zong a sinah an ra ve i hneksak duh ah anih cu zei ruang a va si paoh ah pa nih a nupi a mak khi phungning a si maw tiah an hal. Cun anih nih a leh hna i, A hramthawk in a rak sertu nih nu le pa a rak ser hna ti kha nan rel bal lo maw? Cun hi ruangah hin pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi sinah aa fonh lai, cun pahnih cu pumkhat ah an cang lai, tiah a ti kha. Cucaah annih cu pahnih an si ti lo, sihmanhsehlaw pumkhat an si cang. Cucaah Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh, tiah a ti hna. Annih nih a si ahcun zeicaah dah maknak ca a pek lai i a nupi cu a ṭhen khawh tiah Moses nih nawl a kan pek kun tiah an ti. Annih cu Moses nih nan nupile maknak nawl aan pek hna cu nan lungthin a hah tuk caah a si. Sihmanhsehlaw a hramthawk ahcun cutin a rak si lo. Cun kaan chimh hna, ahohmanh a nupi kha nupa sualnak a tuah ruang dah ti lo i a mak i nudang a ṭhimi paoh cu ṭaangdang a pommi an si. Cun ahohmanh makmi nu a ṭhimi paoh cu ṭaangdang a pommi an si, tiah a ti hna. A zultu hna nih anih cu nu le va kongah hitihin thil a si ahcun i ṭhit i ṭhit-umh lo ah a ṭha deuh lai, tiah an ti. Cun Jesuh nih annih cu, cu bia cu mi vialte nih an cohlang kho lo, sihmanhsehlaw cu thil pek a simi hna lawnglawng nih an cohlan khawh. Cucaah pa cheukhat hna cu an nule nih a nu cia in an hrin hna. Cun pa cheukhat hna cu midang nih an nutter chom hna. Cun van pennak ruang hrimhrim ah anmah le anmah aa nuttermi zong an um. Cucu a cohlang khomi nih cohlang ko seh, tiah a ti hna. Cu tikah an cungah a kut kha a chuan i thla a campiak hna nakhnga ngakchia tete kha a sinah an ratpi hna. Asinain zultu hna nih an rak sik hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ngakchia tete kha ka sinah ra ko hna seh, thlauh hna hlah u, zeicahtiah van pennak cu hi hna bantuk caah pei a si cu, tiah a ti hna. Cun an cungah a kut kha a chuan. Cun cu hmun cun a kal. Cun zohhmanh, mi pakhat kha a sinah a ra i, Cawnpiaktu ṭha, zungzal nunnak co awkah zei thil ṭha dah ka tuah lai? tiah a ti. Cun Jesuh nih, Zeicahdah miṭha tiah na ka auh? Ahohmanh an ṭhat ṭung lo. Sihmanhsehlaw a ṭhami pakhat lawng a um i cucu Pathian kha a si. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak chung i luh na duh ahcun nawlbia kha va zul hna, tiah a ti. Mipa nih cun, Zei nawlbia hna dah? tiah a ti. Jesuh nih, Lai na nawng lai lo, ṭang dang na pom lai lo, na fir lai lo, a hmaan lomi tehte na si lai lo, na nu le na pa upat hna cun na innpa kha nangmah le nangmah naa dawt bantukin na dawt lai, tiah a ti. Cun tlangvalpa nih, Kha vialte kha ka no lio tein ka zulh dih cang hna. Zeidah ka bau rih? tiah a ti. Jesuh nih, Mitling si na duh ahcun va kal law na ngeihmi kha va zuar hna law mi sifak kha va pe hna. Cun van ah chawkhawn na ngei lai. Cun ra law ka zul, tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu bia cu tlangvalpa nih a theih tikah ngaihchia tein a kal, zeicahtiah thil tam tuk a ngeimi a si. Cu tikah Jesuh nih a zultu hna cu biangai tein kan chimh hna, mirum van pennak chung luh cu a har hringhran ko. Cun kan chimh ṭhan hna, mirum Pathian pennak chung i luhnak cun kalauk ṭhimka awng chung i luh hmanh kha a fawi deuh, tiah a ti hna. A zultu hna nih cucu an theih tikah an khuaruah a har tuk i, A si kun ah ahodah khamh a si kun lai? tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a zoh hna i, Hihi minung caah cun a si kho lo taktak, a si kho taktak lo. Sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeizong vialte a si kho dih ko, tiah a ti hna. Cu tikah Peter nih a leh i, Zohhmanh, zeizong vialte kaltak in kan in zul, cucaah zeidah kan hmuh te kun lai? tiah a ti. Cun Jesuh nih annih cu biangai tein kan chimh hna, zeizong vialte tharchuah a si i mi Fapa cu a sunparnak in siangpahrang ṭhutdan cung i a ṭhut tikah Keimah a ka zulmi nannih zong siangpahrang ṭhutdan 12 cungah nan ṭhu ve lai i Israel phun 12 hna kha bia nan ceih hna lai. Keimah ruangah inn le lo siseh, ṭa le far siseh, nu le pa siseh, nupi le fale siseh, a kaltakmi paoh nih a let zakhat in a hmuh ṭhan lai i zungzal nunnak zong a co lai. Sihmanhsehlaw mi masat tampi hna cu mi hmanung ah an cang lai i mi minung hna cu mi hmasa an cang te lai. Dal kulnak. Zeicahtiah van pennak cu dum ngeitu pa zingka tein a chuak i a mitsur dum ah rianṭuantu ding a kawlmi pa he aa lo. Rianṭuantu hna kha nikhat ah denari phaisa pakhat pek ding a lung a tlin tikah a mitsur dum ah cun a thlah hna. Cun zinglei suimilam pakua hrawngah a chuak i chawdawr ah zeihmanh tuah loin a dir komi a dang kha a hmuh hna. Cun Anih nih, Nannih zong ka mitsur dum ah va kal ve u law aa tlak ning paoh in kan pek hna lai, tiah a ti hna i an kal. Cun chun 12 le zanlei pathum ah a chuak ṭhan i a ti tawn ning khan a ti ṭhan. Zanlei suimilam panga hrawngah a chuak i zeihmanh tuah loin a dir komi a dang kha a hmuh hna. Cun annih cu, Zeicahdah hika ah hin zei tuah loin chunnitlak nan dir ko? tiah a ti hna. Annih nih, Ahohmanh nih hlaw an kan hlan lo caah a si, tiah an ti. Cun annih cu a thawh hna i, Nannih zong mitsur dum ah va kal ve u law aa tlak ning paoh in nan hmuh ko lai, tiah a ti hna. Cun zanlei a hung phak tikah mitsur dum ngeipa nih a rian zohkhenhtu kha a kawh i rianṭuantu hna kha au hna law a hnu bik khan i thawk law a hmasa bik tiang an nihlawh kha pe hna, tiah a ti. Cun zanlei suimilam panga hrawng i a hlanmi rianṭuantu hna kha an ra i denari phaisa pakhat cio an hmuh. Cu tikah hmasa bik i a hlanmi hna an rat tikah tam deuh hmuh dingin an i ruat. Asinain annih zong denari phaisa pakhat cio an hmuh. Nihlawh an hmuh dih cio tikah dum ngeitu pa kha an phunzai hnawh. Annih nih a hnu bik i na hlanmi hna nih cun suimilam pakhat chung lawng an ṭuan i kannih chunnitlak thilrit le nilin a ingmi hna he aa tluk in na chiah hna, an ti. Sihmanhsehlaw an lak i pakhat kha, Ka kawi, na cungah a dik lomi ka tuah lo. Denari phaisa pakhat hlawh dingin na lung a rak tling lo maw? Na ta a simi kha i lak law kal ko. Nangmah kan pek zet tein a hnu bik pa zong pek ka duh. Ka ngeihmi thil cungah ka duhmi paoh tuahnak nawl ka ngei lo maw? Asiloah miṭha ka si caah na hnah a chuak a si maw? tiah a ti. Cu bantuk cun mi hmanung kha mi hmasa ah an cang lai, mi hmasa kha mi hmanung ah an cang lai. Zeicah tiah kawhmi cu an tam, sihmanhsehlaw thimmi cu an tlawm, tiah a ti. Cun Jesuh cu Jerusalem i a hung kal lioah Zultu 12 kha lampi ah a dang tein a kawh hna i annih cu, "Zohhmanh u, Jerusalem ah kan hung kal lai i mi Fapa cu tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna sinah rawi a si lai. Cun thah awkah sual an phawt lai. Cun dehcawh awkah le tuk awkah le khenhchih awkah Jentail mi hna kut ah an chanh lai. Cun ni thumnak ah a tho ṭhan lai," tiah a ti hna. Cutikah Zebedi fapa hna i an nu cu a fapale hna le he Jesuh sinah an ra i thil hal duh ah a hmaiah khuk aa bil. Cun Jesuh nih minu cu, "Zeidah na duh?" tiah a ti. Minu nih, "Ka fapale pahnih hna hi na pennak chungah norlei kam ah pakhat, na kehlei kam ah pakhat an ṭhutnak lai nawl pe hna," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Na ka halmi hi zei a si na hngal lo. Ka din dingmi hrai hi na ding kho lai maw? Ka in dingmi baptisma hi nan ing kho lai maw?" tiah a ti hna. Annih nih, "Kan ti khawh ko lai," tiah an ti. Cun annih cu, "Ka hrai cu nan ding taktak ko lai i ka inmi baptisma zong hi nan ing ve taktak ko lai. Sihmanhsehlaw ka orhlei kam le ka kehlei kam i ṭhutternak nawl petu ka si lo. Sihmanhsehlaw cucu ka Pa nih a timhpiakmi hna caah a si," tiah a ti. Cun pahra hna nih cu bia cu an theih tikah unau pahnih hna cungah an lung a nuam lam ngaingai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an sinah a auh hna i, Jentail mi uktu hna nih an cung i an bawihnawh hna le an mingan hna nih an cungah nawl an ngeihhnawh hna kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih lakah cun cuticun a si awk a si lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh nan lak i mingan si a duhmi cu nan rianṭuanpiaktu a si awk a si. Cun ahohmanh nan lak i mi hmasa bik si a duhmi cu nan sal a si awk a si. Cu bantuk cun mi Fapa zong rianhmi si loin riantu si awkah le mi tampi tlanhnak ca i a nunnak pek awkah a ra, tiah a ti hna. Cun Jeriko in an chuah khan mibu nganpi nih an zulh. Cun zohhmanh, lamkam i a rak ṭhu komi mitcaw pahnih hna nih Jesuh an pawng i a kal lio kha an theih tikah, "Maw Bawipa, David Fapa, kan zaangfah ko," tiah an au. Sihmanhsehlaw dai tein an um nakhnga mibupi nih ralrinnak an pek hna. Asinain, "Maw Bawipa, David Fapa, kan zaangfah ko," tiah thang chinchin in an au. Cun Jesuh cu a dir i annih cu a auh hna. "Zeidah in tuahpiak hna ning law nan duh?" tiah a ti hna. Annih nih, "Bawipa, kan mit hi khua hmuhter ko," tiah an ti. Cun Jesuh nih a zaangfah hna i an mit kha a tawnghpiak hna. Cun chikkhatte ah khua an hmu colh i amah cu an zulh. Dal 20 le dal khatnak. Cun Jerusalem kha a hei naih i Olive Tlang pawng Bethphage kha a phan. Cun Jesuh nih zultu pahnih kha a thlah hna. Annih cu nan hmai khua ah khin va kal u law, laa pinu an hrenmi a fano he an um kha nan hmuh colh lai. Va phoih u law ka sinah rak hruai hna u. Cun pakhatkhat nih zei an in ti hna ahcun, Bawipa nih a herh hna, tiah nan va ti lai i a thlah colh ko hna lai, tiah a ti hna. Profet nih a rak chimmi kha an tlinter khawh nakhnga hi thil hi an cang. Profet nih, Zion fanu kha zohhmanh, na siangpahrang cu teidornak in la aa cit, laa fa, laa note aa cit i na sinah a ra lio, tiah va chim u, tiah a ti. Cun zultu cu an va kal i Jesuh nih nawl a pek hna ning tein an tuah. Cun Lapinu le a fano cu an rak hruai hna i an puan kha an denh hna. Cun Jesuh cu an cungah a ṭhu. Cun mibu nganpi nih an puan kha lam ah an phah hna. A dang nih thingṭeng kha an sah hna i lam ah an phah hna. Cun hmaiah a kalmi hna le a hnulei in a zulmi mibu nih khan, David Fapa, Hosanna! Bawipa min a rami cu thangṭhat si ko seh! A sang bik hmun ah Hosanna! tiah an au. Cun Jerusalem i a luh tikah khua pumpuluk a hninh dih. Mi zeidah a si hnga? tiah an ti. Cun mibupi nih hi pa hi Galilee peng Nazareth khuami profet Jesuh a si, tiah an ti. Cu tikah Jesuh cu Pathian temple chungah a lut i temple chungah thil a cawmi le thil a zuarmi vialte kha lengah a ṭhawl dih hna. Phaisa thlengtu hna cabuai le ṭharo zuartu hna ṭhutdan kha a lehpiak dih hna. Cun annih cu Cathiang chungah ka inn cu thlacamnak inn tiah auh a si lai tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih mifir kua ah nan ser tiah a ti hna. Cu tikah mitcaw le kebei kha temple ah cun Jesuh sinah an ra i a damter hna. Sihmanhsehlaw tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna nih khuaruahhar thil a tuahmi le ngakchia hna nih temple chungah David fapa sinah Hosanna tiah an au kha an hmuh tikah an lung aa nuam lo tuk hringhran. Cun Jesuh cu hi ngakchia hna nih an chim lengmangmi hi na thei maw an ti. Cun Jesuh nih annih cu thei ee, ngakchia le hnuk ding lio bawhte hmurka chungin nangmah caah thangṭhatnak tlamtling na rak timh cang tiah aa ṭialmi kha nan rel bal lo maw tiah a ti hna. Cun annih cu a kaltak hna. Khuapi chungah khan a chuak i Bethany ah a kal i cuka ah cun a riak. Zingka tein khuapi i a kir ṭhan lioah Jesuh cu a rawl a ṭam ngaingai. Cun lamkam i theipi kung pakhat kha a hmuh i a hei fuh. A hnah dah ti lo cu a kung ah zeihmanh a hmu lo. Cun theipi kung cu a zungzal in thei tlai ti hlah tiah a ti. Chikkhatte ah theipi kung cu a car dih. Cun zultu hna nih cucu an hmuh tikah an khuaruah a har tuk i, Zeitindah theipi kung hi chikkhatte ah a car dih hnga? tiah an ti. Cun Jesuh nih annih cu biangai tein kaan chimh hna, zumhnak nan ngei i nan lung a awṭawm lo ahcun theipi kung cung i a cangmi bantukin nan tuah khawh lawng si loin hi tlang zong hi i ṭhial law rili chungah vaa paih nan ti ahcun aa ṭhial ko lai. Cun nan zumh ahcun thla nan cam tikah nan halmi vialte kha nan hmuh lai, tiah a leh hna. Cun temple chungah a lut i a cawnpiak hna lioah tlangbawi ngan hna le mi zapi i an upa hna kha a sinah an ra i, Zei nawlngeihnak in dah hi thil vialte hin na tuah? Aho nih dah hi nawlngeihnak hi aan pek? ti an hal, an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a leh hna i annih cu, Kei zong nih bia pakhat kaan hal ve hna lai. Nan ka leh ahcun zei nawlngeihnak in dah hi thil ka tuah hna hi kaan chimh ve hna lai. John Baptisma kha khuazei in dah a rat? Van in a rami maw a si, minung sinin a rami dah? tiah a hal hna. Cun anmah lakah an i ceih i, Kannih nih van in kan ti ahcun anih nih, Zeicahdah amah cu nan rak zumh kun lo, a kan ti lai. Sihmanhsehlaw minung sinin kan ti ah le mibu kan ṭih fawn hna, zeicahtiah an dihlak in John cu profet tiah an cohlan, tiah an ti. Cun annih nih Jesuh cu kan hngal lo tiah an leh. Cun Jesuh nih kei zong nih zei nawlngeihnak in dah hi thil ka tuah hna hi kaan chim ve hna lai lo. Sihmanhsehlaw zeitindah nan ruah? Mi fapa nih fapa pahnih a ngeih hna. Cun a pa cu pakhatnak sinah a kal i, Ka pa, ka fa, nihin cu ka mitsur dum ah va kal law rian va ṭuan," tiah a ti. A fapa nih cun a leh i, "Ka kal lai lo," tiah a ti. Sihmanhsehlaw a hnuah a lung aa thleng i a kal. Cun a pa cu a fapa pahnihnak pa sinah a kal i cu bantuk cun a va ti ve. Cun anih nih, "Bawipa, ka kal ko lai," tiah a ti, sihmanhsehlaw a kal lo. A fapale pahnih lakah aho nih dah a pa duhnak kha a tuah? tiah a ti hna. Annih nih pakhatnak pa nih a tuah, an ti. Jesuh nih annih cu biangai tein kaan chimh hna, ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlang hna cu nan hlanah Pathian Pennak chungah an lut. Zeicahtiah John cu dinnak lam in nan sinah a ra i amah cu nan zum lo. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu hna le hlawhhlang hna nih amah cu an zumh. Cucu nan hmu ko nain nan lung nan i thleng hlei lo i amah cu nan zum lo. Tahchunhnak a dang ngai hmanh u. Lohmun ngeitu pakhat nih mitsur dum a tuah i hau a kulh. Cun mitsur nennak caah khor a cawh i parthlam a sak. Cun mitsur zohkhenhtu kha a hlanh hna i ramdang ah a tlawng. Mitsur lawh caan a naih tikah mitsur va lak awkah a salle kha mitsur zohkhenhtu hna sinah a thlah hna. Cun mitsur zohkhenhtu hna nih a salle kha an tlaih hna i pakhat cu an tuk, pakhat kha an thah, cun a dang pakhat kha lung in an cheh. A hmasanak tam deuh in sal dang kha a thlah ṭhan hna i a hmasa bantuk tein an rak tuah hna. Cu tikah a hnu bik ah a fapa kha an sinah a hei thlah i, "Ka fapa cu an rak hmaizah ṭheo lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw mitsur zohkhenhtu hna nih a fapa cu an rak hmuh tikah anmah le anmah an i ceih i, "Hihi rocotu pa cu a si. Ra u, that u si law a ro hi chut hna u sih," an ti. Cun an tlaih i mitsur dum lengah an hlonh i an thah. Cucaah mitsur dum ngeitu a tlun tikah kha mitsur zohkhenhtu hna kha zeitindah a tuah hna lai tiah a ti hna. Annih nih kha miṭhalo hna kha a hlonh dih cikcek hna lai i a mitsur dum kha a caan te ah mitsur a pe dingmi mitsur zohkhenhtu a dang kha a hlanh hna lai tiah an ti. Jesuh nih annih cu Cathiang ah inn satu hna nih an hlonhmi lung kha innkil lung lu ah a cang. Cucu Bawipa nih a tuahmi a si i kan mithmuh ah khuaruahhar a si tiah aa ṭialmi kha nan rel bal hrimhrim lo maw? Cucaah kan chimh hna, Pathian Pennak kha nan sinin lak a si lai i pennak thei a tlaimi miphun kha pek an si lai. Cun ahohmanh cu lung i a tlumi paoh cu an kuai dih lai. Sihmanhsehlaw cu lung nih a tlakhnawhmi hna tu cu leidip bantukin a rial dih hna lai, tiah a ti hna. Cun tlangbawi ngan hna le Farasi mi hna nih a tahchunhnak hna kha an theih tikah anmah kong a chim kha an hngalh. Amah tlaih khawhnak lam kha an kawl nain mibu kha an ṭih hna, zeicahtiah Jesuh cu profet a si tiah an cohlan. Dal 20 le dal hnihnak. Cun Jesuh nih a leh hna i tahchunhnak in annih cu a chimh ṭhan hna. Van Pennak cu a fapa caah ṭhitum rawldanghnak a timtuahtu siangpahrang he aa lo. Cun ṭhitumnak ah sawmmi hna kawh awkah a salle kha a thlah hna. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih an zuah duh lo. A salle dang kha a thlah ṭhan hna i annih cu, "Ka sawmmi hna kha zohhmanh u, ka zanriah ka timhtuah dih cang. Ka cawtum hna le ka canhmi ka saṭil hna kha ka thah dih cang hna i zeizong vialte timhcia dih a si cang. Ṭhitum rawldanghnak ah ra cang u, tiah nan va ti hna lai," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw an ngai duh lo i anmah duhnak lam cio ah an kal, an kaltak. Pakhat cu a lo ah a kal i a a dang pakhat cu a thil zuarnak hmun ah a kal. Cun a tangmi hna nih a salle kha an tlaih hna i ningzak hmualpho in an velh hna i an rak thah hna. Cucaah siangpahrang nih cucu a theih tikah a thin a hung tuk. A ralkap kha a thlah hna i kha lainawng hna kha a thah hna i an khua kha a duah dih. Cu tikah a salle kha a thawh hna i, Ṭhitumh rawldanghnak cu timh dih a si cang, sihmanhsehlaw ka sawmmi hna hi rat awkah an i tlak lo. Cucaah zalam ah va kal u law nan hmuhmi hna paoh kha ṭhitumh rawldanghnak ah va sawm hna u, tiah a ti hna. Cun Kha salle hna cu zalam ah an kal i miṭhalo si hna seh, miṭha si hna seh, an hmuhmi hna vialte kha an pumh dih hna i ṭhitumnak innpi cu sazawhmi hna in a khat. Sihmanhsehlaw siangpahrang cu sazawhmi hna zoh awkah a lut i Ṭhitumnak thilthuam aa hruk lomi pa pakhat aa hruk lomi pa kha a hmuh. Cun a thawh i, Ka kawi, zeitindah hi hmun ah ṭhitumnak thilthuam hruk loin na luh? tiah a ti i mipa cu chim awk zeihmanh a hngal lo. Cu tikah siangpahrang nih sal hna kha, A kut le a ke kha ṭem u law khualeng muihnak ah va hlonh u. Cu hmun ah cun a ṭap lai i a hacang a rial lai, tiah a ti. Zeicahtiah kawhmi cu an tam nain thimmi cu an tlawm, tiah a ti. Cu tikah Farasi mi hna kha lengah an chuak i a chimmi bia in Jesuh cu foih awkah khua an khang. Cun an zultu hna kha Herod mi hna he a sinah an hei thlah hna i annih nih, Cawnpiaktu midik na si le Pathian lam kha hmaan tein na cawnpiak hna ti kha kan hngalh. Aho mithmai zong na zoh fawn lo, zeicahtiah lenglei sinak in mi na zoh lo. Cucaah Caesar sin i ngunkhuai pek hi phung ning a si maw si lo kan chim tuah. Zeitindah na ruah? tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an ṭhatlonak kha a hngalh i, Miziathiam hna, zeicaah dah nan ka hneksak? Ngunkhuai ca i nan hmanmi phaisa cu ka hmuhsak tuah u, tiah a ti hna i denari phaisa pakhat kha a sinah an rak put. Cun annih cu, Aho mui le aho kong dah aa ṭial? tiah an ti hna. Annih nih, Sizar, tiah an ti. Cun annih cu, Cucaah Sizar ta a simi kha Sizar pe u law, Pathian ta a simi kha Pathian pe ko u, tiah a ti hna. Cu bia cu an theih tikah an khuaruah a har tuk i amah cu an tantak i an kal. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun thawhṭhannak a um lo a timi Sadusi mi hna kha a sinah an va kal i bia an hal. Annih nih cawnpiaktu Moses nih mipa pakhat cu tefa ngei loin a thih ahcun a naupa nih a upa nupi kha a ṭhit lai i a upa caah tefa a ngeihpiak awk a si tiah a ti. Kan lakah unau pasarih an um. Pakhatnak pa cu nupi a ṭhi. A ṭhit hnuah a thi i tefa zeihmanh ngei loin a nupi kha a naupa a taantak. Cu bantuk cun pahnihnak le pathumnak pa cungah zongah a cang. A pasarihnak pa tiang cu bantuk cun a cang. A hnu bik ah minu zong a thi ve. Cucaah thawhṭhannak ah cun thawhṭhannak ah cu nu cu pasarih hna lak i aho nupi dah a si lai? Zeicahtiah an dihlak in pei nupi ah an rak i ngeih cio kha, tiah an ti. Jesuh nih a leh hna i, Nan palh cang. Cathiang le Pathian ṭhawnnak nan hngalfiang lo. Zeicahtiah thawhṭhannak ah cun an i ṭhi-um ti lai lo i i hamnak zong an tuah ti lai lo. Sihmanhsehlaw van i a ummi Pathian vanmi bantuk an si lai. Sihmanhsehlaw mithi thawhṭhannak kongah Pathian nih nan sinah Cathiang in a chim cangmi, kei cu Abraham Pathian, Isaac Pathian le Jakob Pathian ka si, a timi kha nan rel bal lo maw? Pathian cu a thimi hna Pathian a si lo, sihmanhsehlaw a nungmi hna Pathian a si, tiah a ti. Cu bia cu mibu nih an theih tikah a cawnpiaknak nih an khuaruah a harter tuk hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Sadusi mi hna an bia a dongh hna ti kha Farasi mi hna nih an theih tikah hmunkhat ah an i pum. Cu tikah an lak i phungthiam ngaimi pakhat nih Jesuh cu hneksak duh ah bia a hal. Cawnpiaktu phungbia lakah hin zei nawlbia dah a ngan bik? tiah a ti. Jesuh nih anih cu, Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai. Cucu a hmasa bik le a ngan bik nawlbia cu a si. Cun a pahnihnak cu pakhatnak bantuk a si i na innpa kha nangmah le nangmah naa dawt bantukin na dawt lai. Phungbia le profet hna chung i a ummi thil vialte hna cu kha nawlbia pahnih chungah khan an i hngat dih, tiah a ti. Farasi mi hna hmunkhat i an i pumh lioah Jesuh nih bia pakhat a hal hna. Khrih kong hi zeitindah nan ruah? Aho fapa dah a si? tiah a ti hna. Annih nih amah cu David fapa a si tiah an ti. Jesuh nih annih cu a si ahcun zeitindah David nih thlarau in amah cu Bawipa tiah a auh kun? David nih Bawipa nih ka Bawipa cu na ral kha na ke chiahnak i ka canter hna hlan tiang kawrlei kam ah ra ṭhu a ti, tiah a ti. Cucaah David nih amah cu Bawipa tiah a auh ahcun zeitindah a fa cu a si khawh tiah a ti hna. Cun ahohmanh nih bia kaa khat te hmanh an let kho lo i cu ni thawk cun ahohmanh nih biadang an hal ngam ti lo. Dal 20 le dal thumnak. Cun Jesuh nih mibu le a zultu hna cu phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih Moses ṭhutnak ah an ṭhu. Cucaah zul dingin an in chimhmi vialte hna kha va ngai u law va tuah ko hna u. Sihmanhsehlaw an chimmi kha anmah nih an tuah lo caah an tuah bantuk tu khan cun va tuah ve hlah u. Zeicahtiah phorh a har tukmi thilrit kha an tom i mi siang cungah an khinh hna. Sihmanhsehlaw anmah tu nih cun an kutdong hmanh in an ṭhial duh lo. Mi hmuh awkah an rian kha an ṭuan hna. Cun an phylactery bawm kha an nganter i an puanfem kha an sauter hna. Cun rawldanghnak ah hmun ṭha bik le sinakok ah ṭhutnak ṭha bik le chawdawrnak hmun i biakchawnh le Rabbi, Rabbi, tiah mi nih auh kha an duh. Sihmanhsehlaw Rabbi tiah mi kha i auhter hna hlah u, zeicahtiah cawnpiaktu pakhat lawnglawng nan ngei i amah cu Khrih kha a si i nannih cu nan dihlak in unau nan si. Cun ahohmanh vawlei cungah ka Pa tiah va au hna hlah u, zeicahtiah van i a ummi Pa pakhat lawng nan ngei. Cun mi zong nih cawnpiaktu tiah in au hna hlah seh, zeicahtiah cawnpiaktu pakhat lawnglawng nan ngei i amah cu Khrih kha a si. Sihmanhsehlaw nan lak i mingan bik a simi cu nan rian ṭuanpiaktu kha a si lai. Cun ahohmanh amah le amah aa cawisanmi cu ṭhumh a si lai i ahohmanh amah le amah aa teidormi cu cawisan a si lai. Sihmanhsehlaw phungbia cawnpiaktu le Farasi miziathiam hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicaah tiah van pennak innka cu mi nan kharkanh hna. Cun nanmah zong nan lut lo i luh a duhmi hna zong luh nan sian fawn hna lo. Phungbia cawnpiaktu le Farasi mizathiam hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nuhmei inn kha nan chuh hna i saupipi in thla nan i camter. Cucaah a ngan deuhmi sualphawtnak nan co te lai. Phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mizathiam hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nan biaknak i mi phakter nan biaknak i mi pakhat luhter awkah Tlanglam le tilam in khual nan tlawng. Cun mi pakhatkhat a hung luh tikah nanmah nak lethnih fak in Gehenna mei chung i kal dingah nan tuah. Lamhruaitu mitcaw hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Nan i thawh i mi pakhat nih temple hmunthiang chal in bia aa kam ahcun cucu zeihmanh a poi lo. Sihmanhsehlaw temple hmunthiang chung i a ummi sui chal in bia aa kam ahcun a biakam nih a tlaih tiah nan ti. Mihrut le mitcaw hna, sui cu maw a ngan deuh, sui a thiantertu temple hmunthiang dah? Cun mi pakhatkhat nih biakṭheng chal in bia aa kam ahcun zeihmanh a poi lo. Sihmanhsehlaw biakṭheng ah pekchanhmi laksawng chal in bia aa kam ahcun a biakamnak nih a tlaih tiah nan ti fawn. Mihrut le mitcaw hna, laksawng cu maw a ngan deuh, laksawng a thiantertu biakṭheng dah? Cucaah biakṭheng chel in bia aa kammi nih biakṭheng le a cung i a ummi thil vialte chal in bia aa kam kha a si. Cun temple hmunthiang chal in bia aa kammi nih temple hmunthiang le a chung i a ummi min chal in bia aa kam kha a si. Cun van chal in bia aa kammi nih Pathian ṭhutnak le a cungah a ṭhumi amah min chal in bia aa kam kha a si. Phungbia cawnpiaktu le Farasi mizathiam hna, nan cah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah Putanan le anis le kumin hmanh cheuhra cheukhat nan pek. Sihmanhsehlaw phungbia chung i a biapi deuhmi dinnak, zaangfahnak le zumhtlak sinak hna tu kha nan tuah lo. A dang zong tantak hlei loin hi hna zong hi nan rak tuah hna awk a si. Lamhruaitu mitcaw hna, hmaisem cu nan zet nain kalauk cu nan dolh ṭung. Phungbia cawnpiaktu le Farasi mizathiam hna, nan cah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah hrai le kheng lenglei cu thiang tein nan ṭawl nain a chunglei cu hakkauhnak le dinlonak in an khat. Farasi mitcaw hna, hrai le kheng a lenglei zong a thian ve nakhnga a chunglei kha thianter hmasa hna u. Phungbia cawnpiaktu le Farasi mizathiam hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah nannih cu sirang an thuh i a lenglei cun dawh ngai in a lang nain a chunglei cun mithi ruh le a thiang lomi lawng tein a khatmi thlan he nan i lo. Cu bantuk cun nannih zong lenglei cun mi hmuh ah a dingfel ngaimi nan lo. Sihmanhsehlaw chunglei cun mi zathiamnak le phung loin nunnak in nan khat. Phungbia cawnpiaktu le Farasi mizathiam hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Zeicahtiah profet hna thlan kha nan ser i miding hna lungdonh kha nan ṭamh. Cun nan i thawh i kan pupa hna chan ah rak nung u si law profet hna thisen an rak chuahternak ah kan i tel hnga lo, tiah nan ti. Cucaah profet hna a rak thattu hna fale nan si kha nanmah lila nih nanmah ralchanh in nan langhter. Cucaah nan pupa sualnak tahnak rel kha nannih nih khahter lalaw u. Rul hna, sivai in a khatmi rul cithlah hna, zeitindah Gehenna mei biaceihnak chung cun nan luat khawh lai? Cucaah nan sinah profet hna, mifim hna le phungbia cawnpiaktu hna kha ka thlah taktak ko hna. Cun a cheu cu nan thah hna lai i a cheu cu nan khenhchih hna lai, a cheu cu nan sinakok ah nan tuk hna lai, a cheu cu khua khat hnu khua khat in nan hrem hna lai. Cuticun vawleicung ah miding thisen an chuahmi vialte, miding Abel thisen chuahnak thawk in hmunthiang le biakṭheng karlak ah nan thahmi Berechiah fapa Zekhariah thisen chuahnak tiangin an thisen man cu nan cungah a tlung lai. Biangai tein kaan chimh hna, hi thil vialte hna hi atu chan minung hna cungah hin a tlung lai. Maw Jerusalem, Jerusalem, profet hna a thattu le na sinah thlahmi hna lung in a rak cheptu, arpi nih a thla tangah a fale a pumh hna bantukin na fale hi hmunkhat te ah voi zeizat dah pumh ka rak duh hna. Sihmanhsehlaw cucu nan rak duh lo. Zohhmanh nan inn cu ṭiotak a si cang. Cucaah kaan chimh hna, Bawipa min in a rami cu thangṭhat si ko seh, nan ti hlan lo, nan ka hmu hrimhrim ti lai lo, tiah a ti. Dal 24nak. Cun Jesuh cu ṭempal khan a chuak i a kal lioah a zultu hna kha a sinah an ra. Cun ṭempal kulh chung i inn hna kha Jesuh cu an hmuhsak. Cun Jesuh nih annih cu, "Hi thil vialte hna hi nan hmu ko hna lo maw? Biangai tein kaan chimh hna, hi hmun ah hin lung pakhat cungah lungdang zeihmanh tan loin hlonh a si dih te lai," tiah a ti hna. Cun Jesuh cu Olive Tlang cung i a ṭhut lioah a zultu hna kha a sinah anmah te lawng an va kal i, "Zeitik ah dah cu thil hna cu an can te lai? Cun na rat lainak le caan dongh hmelchunhnak cu zeidah a si lai, kan chim tuah," tiah an ti. Cun Jesuh nih a leh hna i, "Ahohmanh nih an in hlen hna nakhnga lo i ralring u. Zeicahtiah mi tampi cu ka min in an ra lai i, 'Keimah hi Khrih ka si,' tiah an i ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Cun raltuknak le ral an i dohnak thawngpang nan theih lai. Sihmanhsehlaw nan thinphang hlah seh, zeicahtiah kha thil hna kha an can awk a si ko. Sihmanhsehlaw a donghnak cu a phan rih lai lo. Cun miphun pakhat le pakhat an i do lai i pennak pakhat le pakhat an i do lai. Cun mangṭam le rai a tlung lai i hmun tampi ah li aa hnin lai. Kha thil vialte kha nau nganfah hramthawknak an si. Cu tikah harnak tong dingin an in chanh hna lai i an in thah hna lai. Ka min ruangah miphun vialte nih an in huat hna lai. Cu tikah mi tampi an tlu lai. Pakhat le pakhat an i rawi lai i pakhat le pakhat an i hua lai. Cun profet deu tampi an chuak lai i mi tampi an hlen hna lai. Cun phung loin nunnak a karh lai caah mi tampi dawtnak cu a zor lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiangin a ingtuarmi paoh cu khamh an si lai. Cun hi pennak thawngṭha cu miphun vialte tehte caah vawleicung pumpuluk ah phuan a si lai. Cun caan donghnak cu a phan te lai. Cucaah profet Daniel nih a rak chimmi hrawktu fihnung kha hmunthiang ah a dir kha nan hmuh tikah a reltu nih hngal ko hna seh. Judea peng i a ummi vialte kha tlang cungah zaam hna seh. Inn cung i a ummi kha a inn chung i thil lak ah ṭum hlah seh. Lo i a ummi kha a thilpuan lak ah tlung hlah seh. Sihmanhsehlaw khi ni caan i fapawi hna le fano tlaimi hna caah cun a har hringhran ko lai. Cun nan tlikzam caan cu khuasik caan le Sabbath ni ah a si sual nakhnga lo thlacam u. Zeicahtiah vawlei hramthawk in atu tiang a tlung bal hrimhrim rih lomi le a tlung ṭhan ti lai lomi harnak nganpi a tlung lai. Cun kha ni caan kha tawiter an si lo ahcun ahohmanh an luat lai lo. Sihmanhsehlaw thimmi hna ruangah kha ni caan kha tawiter an si lai. Cucaah pakhat nih, "Zohhmanh, hika ah hin Khrih a um," asiloah, "Khika ah Khrih a um," an in ti hna zongah va zum hlah u. Zeicahtiah Khrih deu le profet deu an chuak lai i mi hlen duh ah hmelchunhnak ngan pipi le khuaruahhar thil hna kha an hmuhsak hna lai. Hei si kho sehlaw thimmi hna hmanh kha an hlen hna hnga. Zohhmanh a hlankan in kan chimh chung cang hna. Cucaah annih nih zohhmanh ramlak ah amah cu a um an in ti hna ahcun va kal hlah u. Cun zohhmanh amah cu inndal chungah a um an in ti hna zongah va zum hlah u. Zeicahtiah nimtlau cu nichuahlei in a lek i nitlaklei tiang a ceuh bantuk khin mi Fapa rat lainak zong a si ve lai. Zeicahtiah ruak umnak hmun paoh ah langta an i pum ko lai. Harnak ni caan a dih cangka in nika a mui lai, thlapa a tlang ti lai lo i arfi hna cu van in an tla lai. Cun van ṭhawnnak hna cu hninh an si lai. Cu tikah Mi Fapa hmelchunhnak cu van ah a lang lai i vawleicung miphun vialte kha an ṭap dih lai. Cun Mi Fapa cu van khuadawm chungin huham ṭhawnnak le a liannganmi sunparnak he a rat kha an hmuh te lai. Cun muko tum thawng thangpi he a vanmi kha a thlah hna lai i vawlei kil li in le khatlei vanhramdeng in khattelei vanhramdeng tiang a thimmi hna kha an pumh hna lai. Theipi kung tahchunhnak hin cawng tuah u. A ṭengfa tete an hun no i hnahno an hun corh tikah ṭhal caan a nai cang ti kha nan hngalh. Cucaah nannih zong cu bantuk thil an hun can kha nan hmuh tikah cu caan cu a nai cang i innka hram a phan cang ti kha hngal ko u. Biangaite in kaan chimh hna, hi thil vialte an tlin hlanah cun hi chan hi a rawk hrimhrim lai lo. Van le vawlei cu an rawk te ko lai, sihmanhseh ka bia cu an rawk hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih cu ni le caan cu an hngal lo, ka Pa lawnglawng dah ti lo. Van i a ummi vanmi hna hmanh nih an hngal lo. Mi Fapa rat lainak cu Noah chan bantuk khan a si lai. Zeicahtiah buanchukcho a tlun hlan, Noah lawng chung i a luh ni tiang an ei, an ding, an i ṭhi-um i an i ham. Buanchukcho a tlun i an lak, a lak dih hna hlan tiang zeihmanh an hngal lo. Cu bantuk cun Mi Fapa a rat lainak cu a si ve te lai. Cu tikah lo i a ummi pa pahnih lakah pakhat kha lak a si lai i a dang pakhat kha tantak a si lai. Nu pahnih fang rialnak ah fang an rial lai. Pakhat kha lak a si lai i pakhat kha tantak a si lai. Cucaah ralring tein um ko u, zeicahtiah zei caan ah, zei caan ah nan Bawipa a rat lai kha nan hngal lo. Sihmanhsehlaw hihi hngal ko u, inn-ngeitu bawipa nih zeitik caan ah dah mifir a rat lai kha rak hngal sehlaw a rak ven hnga i a inn kha baoh in a chungah a luhter hnga lo. Cucaah nannih zong timhcia tein um ko u, zeicahtiah Mi Fapa cu nan ruah lo suimilam caan ah a ra lai. A si ahcun ahodah zumh awk tlak le a fimmi sinum, a bawipa nih a innchungkhar zohkhenhtu ah le a caan hmaan tein rawl a petu hna dingah a chiahmi cu a si kun lai. A bawipa a tlun lai a tlun tikah cuti i rian a ṭuan lio a hmuh laimi sinum cu sinum thluachuak a si. Biangaite in kaan chimh hna, a ngeihmi vialte zohkhenhtu ah a ser lai. Sihmanhsehlaw cu sinum ṭhalopa nih a thinlung chungin ka bawipa cu a tlun a hnu ko lai a ti i a sinum hawile kha a velh hna i zuri mi hna he a ei a din ahcun a bawipa cu a ruah lomi ni le a hngalh lomi caan ah a tlung lai i tan hnih ah a tan lai i mizithiam hna covo kha a hrawmh ve lai, a hrawmhter lai. Cu hmun ah cun a ṭap lai i a hacang a rial lai. Dal 20 le dal nganak. Cu tikah van pennak cu an mei in aa lak i nupi ṭhi tlangval va don awkah a kalmi ngaknu him pahra bantuk a si lai. Cun cu lak i panga hna cu an fim i panga hna cu an hrut. A hrutmi hna nih cun an mei-inn an i lak tikah meiti zeihmanh an i ken chih lo. Sihmanhsehlaw a fimmi hna nih cun an mei-inn kha thawl in meiti rawn cia tein an i ken. Nupi ṭhi tlangval cu a rat a hnut caah an zatein an mit a ku i an it. Cun zanṭim ah zohhmanh, nupi ṭhi tlangval cu a ra lio. Va chuak u law va dong cang u tiah au thawng kha an theih. Cu tikah ngaknu him hna cu an zatein an tho i an mei-inn cu an timh cio hna. A hrutmi hna nih a fimmi hna kha, Kan mei-inn an mit cuahmah, nan mei-inn tlawmpal in nan meiti tlawmpal in kan pe ve u, tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw a fimmi ngaknu him hna nih cun, A si lo, kanmah le nanmah caah cun a za lai lo. Meiti zuarmi hna sin tu ah va kal u law vaa cawk ko u, tiah an ti hna. Cun meiti cawk i an kal karah nupi ṭhi tlangval cu a ra phan i timhcia in a rak ummi hna cu amah he ṭhit-umh rawldanghnak ah an lut i innka cu an khar. A hnuah a dang ngaknu him hna zong cu an rak kir ṭhan ve i, Bawipa, Bawipa, innka ah rak kan hun ko, tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih, Biangai tein kaan chimh hna, kaan hngal hna lo, tiah a rak leh hna. Cucaah Mi Fapa a rat lai ni le caan cu nan hngalh lo caah ralring tein um ko u. Cun van pennak cu khual a tlawng lai ah a salle kha a kawh hna i a ngeihmi thil vialte an kut ah a petu pa he aa lo. Pakhat kha talent panga a pek, a dang pakhat kha pahnih a pek i a dang pakhat kha pakhat tein amah ti khawh tawk cio in a pek hna. Cun khualtlawn ah aa thawh colh. Cu tikah talent panga a cotu pa cu a kal i phaisa cun rian a ṭuan i a dang talent panga a hmuh chap. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pahnih a cotu pa zong nih a dang pahnih a hmuh chap ve. Sihmanhsehlaw pakhat a cotu pa cu a kal i vawlei a cawh i a bawipa phaisa cu a thuh. Cun saupi hnuah kha salle hna i an bawipa cu a rak tlung i anmah he an phaisa cazin kha ningcang tein an zoh. Talent panga a comi pa cu a ra i a dang talent panga kha aa put i, Bawipa, talent panga na rak ka pek. Zohhmanh, hi lengah hin a dang talent panga ka hmuh nak, tiah a ti. Cun a bawipa nih anih cu, Na tuahmi a ṭha, sal ṭha le zumhtlakmi na si. Thil tlawmte ah zumhtlak na si caah thil tampi zohkhenhtu ah kaan chiah lai. Na bawipa lawmhnak chungah lut tuah, tiah a ti. Talent pahnih a comi pa zong kha a ra ve i, Bawipa, talent pahnih na rak ka pek. Zohhmanh, hi lengah hin a dang talent pahnih ka hmuh hna, ka hmuhnak, tiah a ti. Cun a bawipa nih anih cu, Na tuahmi hi a ṭha, sal ṭha le zumhawktlak na si. Thil tlawmte ah zumhtlakmi na si caah thil tampi zohkhenhtu ah kaan chiah lai. Na bawipa lawmhnak chungah lut tuah, tiah a ti. Cun talent pakhat a comi pa kha a ra i, Bawipa, nang cu mikhep kha na tuh lonak hmun ah na zun i thlaici na vorh lonak hmun ah na khawmh kha ka hngalh. Cun kaan ṭih. Ka kal i na talent cu vawlei ah ka thuh. Zohhmanh, na ta cu i lak, tiah a ti. Cu tikah a bawipa nih a leh i, Sal ṭhalo le sal thathu, ka tuh lonak hmun ah ka zun le thlaici ka vorh lonak hmun i ka khawmh cu na hngalh ahcun, ka rak kir tikah ka phaisa cu a karh he ka hlam nakhnga, phaisa mi a cawitu hna sinah pei na rak chiah awk a si cu. Cucaah talent kha a sin khan la u law talent pahra a ngeimi kha va pe u. Zeicahtiah a ngeimi paoh cu pek chin a si lai i tam chinchin in a ngei lai. Sihmanhsehlaw a ngei lomi cu a ngeihchun hmanh kha lakpiak a si lai. Cun kha sal santlai lo pa kha khualeng muihnak ah va hlonh u. Cu hmun ah cun a ṭap lai i a hatcang a rial lai, tiah a ti. Cun Mi Fapa cu a sunparnak in a vanmi thiang vialte hna he a rat tikah siangpahrang ṭhutdan cungah a sunparnak in a ṭhu te lai. Cun miphun vialte cu a hmaiah an i pum dih lai i tuukhal nih meheh lakin tuu a ṭhen hna bantukin pakhat le pakhat a ṭhen hna lai. Cun tuu kha a orhlei kam ah a chiah hna lai i meheh cu a kehlei kam ah a chiah hna lai. Cu tikah siangpahrang nih a orhlei kam i a ummi hna kha, "Ra tuah u, ka Pa nih thluachuah a pekmi hna, vawlei hramthawk in nan caah timh a rak si cangmi pennak cu rak co tuah u. Zeicahtiah ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek, ka ti a hal i din awk nan ka pek, khualtlung ka si i nan inn ah nan ka tlunter. Taklawng in ka rak um i puan nan ka eih, ka rak zaw i nan ka len, thong ah ka rak tla i nan ka veh, tiah a ti hna lai. Cu tikah miding hna nih anih cu, Bawipa, zeitik ah dah na rawl a ṭam kha kan in hmuh i rawl kan in pek? Zeitik ah dah na ti a hal i din awk kan in pek? Zeitik ah dah khualtlung na si kha kan in hmuh i kan inn ah cun kan in tlunter? Zeitik ah dah taklawng in na um i puan kan in eih? Cun zeitik ah dah na zawt le thong na tlak cu kan in hmuh i na sinah kan rat bal, tiah an ti lai. Cun siangpahrang nih annih cu, Biangaite in kaan chimh hna, hi ka unau hna lak i a hme bik caah nan tuahmi paohpaoh kha ka cung i nan tuah kha a si, tiah a leh te hna lai. Cun a kehlei kam nih a ummi hna cu nannih chiatserh cangmi hna, Diabol le a vanmi hna caah timhtuahmi zungzal a mit lomi mei chungah ka sin hin va kal u, tiah a ti hna lai. Zeicahtiah ka rawl a ṭam ah rawl nan ka pe lo, ka ti a hal ah din awk nan ka pe lo, khualtlung ka si ah nan inn ah nan ka tlunter lo, taklawng in ka um ah puan nan ka eih lo, ka zawt i thong ka tlak ah nan ka leng lo, tiah a ti hna lai. Cu tikah annih zong nih, Bawipa, zeitik ah dah rawlṭam le tihal le khual na rak si le taklawng in na rak um le na rak zawt le thong na rak tlak cu kan in hmuh i kan rak in hramh lo, tiah an ti lai. Cu tikah anih nih, Biangaite in kaan chimh hna, hi hna lak i a hme bikmi caah nan tuah lomi paohpaoh kha ka cung i nan tuah lo kha a si, tiah a ti hna lai. Cun hi hna cu zungzal dantatnak chungah an kal lai, sihmanhsehlaw miding hna cu zungzal nunnak chungah an kal lai, tiah a ti. Dal 26. Cun Jesuh nih kha bia vialte a chim dih tikah a zultu hna cu nan hngalh bantukin hi hnu nihnih ah Lanhtak Puai a si cang lai. Cu tikah Mi Fapa cu khenhchih awkah chanh a si cang lai, tiah a ti hna. Cu tikah tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna le mi zapi upa hna cu Kaiafas an timi tlangbawi sang biaceihnak tual ah an i pum. Jesuh cu rawiphiarnak in an tlaih i an thah khawh nakhnga khua an khang. Sihmanhsehlaw annih nih puai lioah cun si hlah seh, mizapi an buai tuk sual lai, tiah an ti. Cun Jesuh cu Bethani khua i Simon thinghuipa inn i a rak um lioah alabaster lungvar thawl a man fak tukmi zihmui aa putmi nu kha a sinah a ra i rawl a ei lioah minu nih cun zihmui cu a lu ah a toih. Sihmanhsehlaw zultu hna nih cucu an hmuh tikah an lung aa nuam lo tuk i, "Zeicahdah hitihin hihi a hlohlak hnga? Zeicahtiah hi zihmui hi man tampi ah zuar in mi sifak tu kha pek khawh a si," tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cucu a hngalh tikah annih cu, "Zeicahdah hi nu hi hna nan hnawh? Zeicahtiah thil ṭha pei ka caah a tuah ko cu. Zeicahtiah mi sifak cu nan sinah an um zungzal ko. Sihmanhsehlaw kei tu cu nan sinah ka um zungzal lai lo. Cucaah minu nih ka pum i hi zihmui a ka toih tikah vui awk ca i a ka timhtuah pei a si cu. Biangaitein kaan chimh hna, hi thawngṭha an phuannak vawleicung hmunkip ah hi nu nih a tuahmi zong hi amah philhlonak ah chimchih a si ve te lai, tiah a ti. Cu tikah 12 lak i pakhat, Judas Iskariot timi pa cu tlangbawi ngan hna sinah a va kal i, "Nan kut chungah Jesuh kaan chanh hna ahcun zeidah nan ka pek lai?" tiah a ti hna. Cun ngun tangka tlang 30 kha an rel i an pek. Cu caan thawk cun Judas nih Jesuh rawinak caanṭha kha a kawl. Thilnu tel lo changreu puai a ni hmasa bik ah khan zultu hna cu Jesuh sinah an ra i, "Khuazei ah dah Lanhtak rawl na ei dingah va timhtuahter na kan duh?" tiah an ti. Cun anih nih, "Khuapi chung i mipa pakhat sinah khan va kal u law anih cu cawnpiaktu nih, 'Ka caan a nai cang, a ka zultu hna he na inn ah Lanhtak rawl kan hmang lai,' a ti, va ti u," tiah a ti hna. Jesuh nih a fial hna ning tein zultu hna nih cun an tuah i Lanhtak rawl cu an va timh. Zanlei a hun si tikah 12 hna he cun a ṭhu. Cun rawl an ei lioah annih cu, "Biangai tein kaan chimh hna, nanmah lak i pakhat nih a ka rawi lai," tiah a ti hna. Cun an ngaih a chia tuk i Jesuh cu pakhat tete in, "Bawipa, keimah ka si hnga maw?" tiah an ti. Cun annih nih, "Keimah he kheng chungah hmunkhat tein a kut in chang a hnimmi nih hin a ka rawi lai. Mi Fapa cu Cathiang ah a kong aa ṭial ning tein a kal ko lai. Sihmanhsehlaw mi Fapa a rawitu pa caah cun ṭihnung a va si dah! A chuah hmanh rak chuak hlah sehlaw a caah a ṭha deuh hnga," tiah a leh hna. Cu tikah amah a rawitu ding Judas nih cun a leh i, "Rabbi, keimah ka si maw?" tiah a ti. Jesuh nih amah cu, "Na chim ko hen cu," tiah a ti. Cun rawl an ei lioah Jesuh nih chang kha a lak, lawmhnak bia a chim i a cheu. Cun zultu kha a pek hna i, "I lak u law ei tuah u, hihi ka pum a si," tiah a ti hna. Cun hrai kha a lak, lawmhnak a chim, cun annih cu a pek hna i, "Hihi nan zate in ding tuah u, zeicahtiah hihi sual ngaihthiamnak ca i mi tampi caah thletmi kaphnih biakamnak thar fehternak ka thisen a si. Sihmanhsehlaw kaan chimh hna, ka Pa pennak chungah nanmah he a thar in ka din ṭhan ni hlan tiang hi mitsur hang hi ka ding hrimhrim ti lai lo," tiah a ti hna. Cun hlapi an sak dih hnuah an chuak i Oliv Tlang ah an kal. Cu tikah Jesuh nih annih cu, "Keimah ruangah tuzan ah nan tlu dih lai, zeicahtiah Cathiang nih tuukhal kha ka tuk lai i tuurun i tuu hna cu an i ṭhek dih lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw thihnak in thawhter ka si hnuah Galilee ah nan hmai in ka rak kal chung lai, tiah a ti hna. Peter nih a leh i, "Nangmah ruangah tlu dih hna hmanh sehlaw kei cu ka tlu hrimhrim lai lo," tiah a ti. Jesuh nih Peter cu, "Biangai tein kaan chimh, tuzan ar a khuan hlanah voithum tiang na ka hlawt lai," tiah a ti. Peter nih anih cu, "Nangmah he thih a herh hmanh ah kaan hlaw hrimhrim lai lo," tiah a ti. Cun zultu vialte zong nih cuticun an ti cio. Cu tikah Jesuh cu anmah he cun Gethsemane an timi hmun ah a va kal i zultu hna cu, "Thlacam ah khik hmun i ka va kal karah hika ah hin rak ṭhu u," tiah a ti hna. Cun Peter le Zebedi fapa pahnih hna kha aa kalpi hna i Jesuh cu ngaihchiat le lungretheihnak kha fakpi in tuar hram aa thawk. Cu tikah annih cu, "Ka ngaih a chia tuk hringhran, ka thi dengmang. Hika ah hin rak um u law keimah bang ralring tein um u," tiah a ti hna. Hmailei ah tlawmpal a hei kal deuh i a bok i thla a cam. "Maw ka Pa, a si khawh ahcun hi hrai hi ka sinin lanhter hram ko. Sihmanhsehlaw keimah duh bang si loin nangmah duh bang si ko seh," tiah a ti. Cun zultu hna sinah a rak kir. An i hngelh ko kha a hmuh hna i Peter cu, "Zeitin suimilam pakhat chung te hmanh keimah he ralring tein na um, nan um kho lo maw? Tukforhnak chung i nan luh nakhnga lo ralring tein um u law thlacam tuah u. Thlarau nih cun a duh taktak ko, sihmanhsehlaw taksa cu a der," tiah a ti. A voihnihnak a va kal i thla a cam ṭhan. "Ka Pa, hi hrai hi din loin ka sinin lanhter awk a ṭhat lo ahcun na duhnak bang tuah si ko seh," tiah a ti. Cun a ra i an i hngilh ṭhan kha a hmuh hna, zeicahtiah an mitkuh nih a tei tuk hna. Cun a tantak hna i a kal ṭhan i a cam tawn bang khan a voithumnak a cam ṭhan. Cun zultu hna sinah a ra i annih cu, "Atu tiang maw na i hngalh i nan i dinh ko rih? Zohhmanh u, a caan a nai cang. Mi Fapa cu misual hna kut chungah rawi a si cang. Tho u, kal hna u sih. Zohhmanh u, a ka rawitu pa cu kan pawngte ah a phan cang," tiah a ti. Cun bia a chim cuahmah lioah cun, zohhmanh, 12 lak i pakhat a simi Judas cu tlangbawi ngan hna le mizapi upa hna nih an thlahmi mibu nganpi, vainam le tanbo aa putmi hna he a ra. Cun a rawitu pa nih cun, "Ka hnamhmi paoh kha amah cu a si lai, amah cu tlai te u," tiah hmelchunhnak kha a rak pek cia cang hna. Cun Jesuh cu a hei fuh colh i, "Kan biakchawnh, Rabbi," tiah a ti i a hnamh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Ka kawi, zeicaah dah na rat?" tiah a ti. Cun an rak fuh i Jesuh cu an tlaih i an khih. Cun ruahlopi ah Jesuh sin i a ummi hna lak i pakhat nih a kut a samh i a vainam kha aa zuh. Cun tlangbawi sang sinum kha a tuk i a hnakhaw a pheh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Na vainam kha a kawng ah senh, zeicahtiah vainam aa hlermi vialte cu vainam in an thi ve lai. Asiloah atu ah hin ka Pa sinah vanmi legion 12nak tam deuh hmanh ka caah a run thlah hna nakhnga a nawl kho rua lo tiah maw na ruah? Cuti a si ahcun hitihin a can a herh tiah a titu Cathiang cu zeitindah tlinter khawh a si lai?" tiah a ti. Cu caan ah cun Jesuh nih mibu cu, "Damiah hei si ning law cu bang, keimah tlaih awkah cun vainam le tanbo he nan hei ra maw? Temple ah nifate in nan sinah ka ṭhut i kaan cawnpiak hna lioah cun nan rak ka tlai lo. Sihmanhsehlaw profet hna nih an ṭialmi Cathiang a tlin khawh nakhnga hi vialte hna hi an cang," tiah a ti. Cu tikah zultu vialte nih an hlawt i an zamtak dih. Cun a tlaitu hna nih cun Jesuh cu phungbia cawnpiaktu hna le upa hna an i pumhnak tlangbawi sang Kaiafas sinah an kalpi. Sihmanhsehlaw Peter nih lamhla nawn khin tlangbawi sang inn tual tiang a zulh. Cun a chungah a lut i a donghnak ah zeidah a cang lai ti hmuh duh ah sinum hna sinah a ṭhu. Cun tlangbawi ngan hna le upa hna le Sanhedrin dihlak nih Jesuh cu thah khawh nakhnga amah ralchan in a dik lomi tehte an kawl. Sihmanhsehlaw an hmu lo. Tehte hmaan lo tampi hmaiah an rak chuak ko nain zeihmanh an hmu kho lo. A hnu bik ah tehte hmaan lo pahnih an rak chuak i hi pa nih hin Pathian hmunthiang hi ka hrawh lai i nithum ah ka sak ṭhan lai, a ti, tiah an ti. Cun tlangbawi sang cu a hung dir i anih cu, "Zeital na let hna lai lo maw? Nangmah ralchanh in an hun chimmi hi zei bia dah a si?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh cu dai tein a um. Cun tlangbawi sang nih a thawh i, "A nungmi Pathian min chal in nawl kan pek. Pathian Fapa, Khrih na si ahcun kan chim tuah," tiah a ti. Jesuh nih na chim bangin ka si ko. Sihmanhsehlaw kan chim, atu ah hin cun mi Fapa cu huham ṭhawnnak orhlei kam i a ṭhut le van khuadawm he a rat kha na hmuh te lai, tiah a ti. Cutikah tlangbawi sang nih a puan kha a thleh i, Pathian thangchiatnak in bia a chim cang hih! Tehte dang zeidah kan herh ti? Zohhmanh, atu ah a thangchiatnak bia kha nan theih cang. Zeitindah nan ruah? tiah a ti hna. Annih nih thih awkah aa tlak tiah an leh. Cutikah a hmaiah cil an chak i an thongh. Cun a dang nih an zapei in an bengh. Khrih biaphuang tuah! Aho nih dah an bengh? tiah an ti. Cun Peter cu inntual i a ṭhut lioah sinum nute pakhat nih a hei fuh i, "Nangmah zong hi Galilee mi Jesuh sinah a rak um vemi na si," tiah a ti. Sihmanhsehlaw an dihlak hmaiah cun, "Na chimmi hi zei a si hmanh ka hngal lo," tiah aa pheh. Cun kutka lei i a hei kal tikah a dang sinum nute nih a hmuh i, "Cuka i a ummi hna kha hi pa zong hi Nazareth mi Jesuh sinah a rak um vemi a si," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw chiatserh tein, "Cu pa cu ka hngal lo," tiah aa pheh ṭhan. Cun caan tlawmpal hnuah cu hmun i a dirmi hna nih Peter cu, "Nangmah zong hi anmah lak i pakhat na si hrimhrim ko, zeicahtiah na biachim ning nih fiang tein a langhter," tiah an ti. Cu tikah chiatserh biakam in, "Cu pa cu ka hngal lo," tiah a ti. Cu cangka cun ar a hung khuang. Cu tikah Jesuh nih ar a khuan hlanah voithum na ka hlawt lai tiah a rak chimmi bia kha Peter nih a hun hngalh ṭhan. Cucaah lengah a chuak i lungkuai in a ṭap. Dal 20 le dal sarihnak. Cun zingka te ah tlangbawi ngan vialte le mizapi upa hna cu Jesuh ralchanh in amah thahnak ding khua an khang. Cun an khih hnuah an hruai i uktu Pontius Pilat sinah an chanh. Cun a rawitu Judas nih Jesuh sual an phawt kha a hmuh tikah a lung a ṭha lo i ngun tangka tlang 30 kha tlangbawi ngan hna le upa hna kha a khirh hna i, "A sual lomi thisen ka leirawi hi ka sual cang," tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih nih, "Zei ah dah kan i tuahnak lai? Nangmah nih na duhning paoh in va tuah ko," tiah an ti. Cun ngun tangka tlang cu hmunthiang chungah a hlonh i a kaltak. Cun a va kal i amah tein aa awk. Sihmanhsehlaw tlangbawi ngan hna nih ngun tangka tlang cu an lak i, "Hihi cu thisen man a si caah temple chaw i chiah cu phung ning a si lo," tiah an ti. Cun khua an khangṭi hna i cu tangka cun umserpa hmun kha an cawk i cu hmun cu khual vuinak ah an hman. Cucaah cu hmun cu nihin ni tiang thisen hmun tiah an auh. Cuticun profet Jeremiah nih Israel fale hna nih amah cungah a man an rak khiahmi ngun tangka tlang 30 kha an lak i Bawipa nih a rak chim bantuk tein umserpa lo kha an cawknak tiah a rak chim cangmi kha a hung tling. Cun Jesuh cu uktu bawi hmaika ah a dir i uktu bawipa nih Jew mi hna siangpahrang cu na si maw tiah a hal. Jesuh nih na chim bangin ka si ko tiah a ti. Cun tlangbawi ngan hna le upa hna nih sual an puh cuahmah zongah zeihmanh a let hna lo. Cutikah Pilat nih, "Nangmah ralsan in thil tampi an chim na hi na thei lo maw?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a leh lo caah uktu bawipa cu a khuaruah a har tuk hringhran. Cu lio caan ah cun Lanhtak Puai ah mi zapi nih an duhmi thongtla pakhat khat chuahpiak kha uktu bawipa nih a tuah tawnmi phung a si. Cu lio ah cun miṭhalo minthang thongtla Barabbas an timi pa a rak um. Cucaah hmunkhatte i an i pumh dih tikah Pilat nih annih cu, "Ahodah in thlahpiak hna ning law nan duh? Barabbas maw, Khrih tiah an kawhmi Jesuh dah?" tiah a ti hna. Zeicahtiah annih nih an hnahchuah caah a kut ah an chanh kha a rak hngalh. Cun Pilat nih biaceihnak ṭhutdan cung i a ṭhut lioah a nupi nih, "Kha miding pa cungah khan zeihmanh rak tuah hlah. Zeicahtiah amah ruangah nihin ka mang ah thil tampi ka tuar," tiah bia a hei cah. Sihmanhsehlaw Barabbas kha thlahpiak dingah an hal nakhnga le Jesuh kha an thah khawh nakhnga tlangbawi ngan hna le upa hna nih mibupi kha an rak lem khawh cang hna. Uktu bawi nih annih cu a leh hna i, "Hi pahnih hna lakah hin ahodah in thlahpiak hna ning law nan duh?" tiah a ti hna i annih nih, "Barabbas," tiah an ti. Pilat nih annih cu a si ahcun Khrih tiah an kawhmi Jesuh cu zeitindah ka tuah kun lai tiah a ti hna i an dihlak nih khenh chih si ko seh tiah an ti. Cu tikah uktu bawipa nih zei ruangah dah zei thil ṭhalo dah a tuah tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw khenh chih si ko seh tiah thang chinchin in a au. Cun Pilat nih zeihmanh a ti khawh ti lo le zapi hnahnawhnak tu aa thawk kha a hmuh tikah ti kha aa lak i mibu hmaika ah cun a kut cu aa ṭawl. Kei cu hi miding pa thisen in ka thiang. Nanmah duhning paoh in va tuah u tiah a ti hna. Cun an zate nih a thisen cu kan cung le kan fale cungah um ko seh tiah an ti. Cu tikah Barabbas cu a thlahpiak hna. Cun Jesuh cu a tukter hna hnuah khenhchih awkah a chanh hna. Cu tikah uktu bawipa nih a ralkap hna nih Jesuh cu Praetorium chungah an luhpi i ralkap bupi nih an kulh. Cun a hnipuan kha an phoih dih i angki fual sen kha an hruk. Hling luchin kha an phir i a lu ah an chinh i hluang kung kha a orhlei kut in an putter. Cun a hmaiah an khuk an i bil i, Jew mi hna siangpahrang, salam kan in pek, tiah an dehcawh. Cun cil an chak i hluang fung kha an lak i a lu ah an tuk. Cun an dehcawh hnuah angki fual kha an phoih ṭhan i amah thil kha an hruk i khenhchih awkah an kalpi. Cun an kalpi lioah cun Sairin khuami Simon an timi pa kha an hmuh i Jesuh cross kha hramhram in an putter. Cun Golgotha timi hmun kha an va phan. Cucu luruh hmun tinak a si. Cuka ah cun si kha he an cawhmi mitsur zuthor kha din awkah an pek. A teh i a ding duh lo. Cun an khenh chih hnuah a thilpuan hna kha camhcawhfung zu in an i phaw. Cucu profet nih, Ka angki kha an i ṭhen i ka thilpuan caah camhcawhfung an zuh, tiah a rak chimmi a tlin khawh nakhnga caah a si. Cuka ah cun an ṭhu i amah cu an cawngh. Cun amah ralchanh in, Hi pa hi Jesuh, Jew mi hna siangpahrang a si, tiah sualphawtnak caah an rak ṭialmi kha a lu cungah an tar. Cu tikah amah he damiah pahnih an khenh chih hna. Pakhat kha orhlei kam ah an khenh chih i a dang pakhat kha a kehlei kam ah an khenh chih. Cun a pawng i a kalmi nih an thangchiat i an lu an thikhnawh. Annih nih, Nang hmunthiang a hrawk i nithum ah a sa ṭhan khotu pa, nangmah le nangmah i khamh ngat, Pathian Fapa na si ahcun cross cung khan rung ṭum ngat, tiah an ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna le upa hna zong nih Midang cu a khamh hna, amah le amah tu cu aa khamh kho lo. Israel siangpahrang a si ahcun cross khan rung ṭum sehlaw kan zumh ko lai. Pathian cu aa bochan ve. A zawn a ruah ahcun atu hrimhrim ah hin khamh kun ngat seh. Pathian Fapa ka si tiah pei aa ti kha tiah an dehcawh. Cun amah he an khenh chihmi damiah hna zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam in an dehcawh ve. Cun chun suimilam 12 in zanlei suimilam 3 tiang ram pumpuluk ah chunmui a tlung. Cun zanlei suimilam 3 hrawngah Jesuh cu Eli, Eli, lama sabachthani tiah thang piin a au. A sullam cu Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt tinak a si. Cu hmun i a dirmi cheukhat nih cucu an theih tikah hi pa nih Elijah a auh cuh ti an ti. Cu cangka cun an lak i pakhat kha a va tli i spawn kha a lak i mitsur zu thor chungah a hnim. Cun hluangfung par ah a ṭemchih i Jesuh cu din awkah a hun pek. A dang nih, Um rih tuah, amah khamh dingin Elijah a rat sual ah zoh rih hna tuah u sih, tiah an ti. Cun Jesuh cu aw thang piin a au ṭhan i a thlarau kha a thlah. Cun zohhmanh, hmunthiang puanzar cu a cunglei in a tanglei tiang cheu hnih ah aa cheu. Vawlei aa hnin i lung nganpipi hna zong an i cheu. Cun thlan kha an i ong hna i a rak thi cangmi mithiang tampi kha an pum in an tho. Jesuh cu thihnak in a thawh ṭhan hnuah thlan chung i an chuak i Khuathiang chungah an lut i mi tampi sinah an lang. Cun zabu uktu ralbawipa le amah he Jesuh a cawngmi hna nih lihninh le thil a cangmi vialte kha an hmuh tikah an ṭih tuk hringhran i, Hi pa hi Pathian Fapa a rak si taktak ko, tiah an ti. Cun Galilee peng in Jesuh a rak zul i a rak bultawltu nu tampi hna zong cuka ah cun an um ve i lamhlapi in an zoh. Cu hna lakah cun Mary Magdalene, James le Joses i an nu Mary le Zebedee fapa hna i an nu hna zong an um ve. Zanlei a hung phak tikah Arimathea khua in cuka ah cun mirum pa pakhat Josef an timi pa kha a ra. Amah hrimhrim hi Jesuh zultu a rak si ve. Cu pa cu Pilat sinah khan a va kal i Jesuh ruak kha a va hal. Cutikah Pilat nih a ruak pek awkah nawl a pek hna. Cun Josef nih Jesuh ruak cu a lak i linen puanthiang in a zual i lungpi a khorhmi amah thlan thar te chungah a chiah. Cun lung nganpi kha a hrilh i thlanka kha a khar i a kaltak. Cun Mary Magdalene le a dang Mary kha cuka ah cun an um i thlan hmailei holh in an ṭhu ko. Cun Lanhtak Puai timhtuahnak ni a thaizing ah tlangbawi ngan hna le Farasi mi hna kha Pilat hmaiah an i pum i annih nih, Bawipa, kha mihlengpa nih khan a rak nun lioah ni thum hnuah ka tho ṭhan lai tiah a rak timi kha kan i cinken ko rih. Cucaah atu in ni thum tiang thlan kha him tein a um nakhnga nawl pe hna. Cu a si lo ahcun a zultu hna kha zan ah an va kal lai i a ruak kha an fir lai i mizapi kha thihnak in a tho cang tiah an ti hna lai i hi a hmanung hlennak hi hmasa hlennak in a zual deuh lai tiah an ti. Pilat nih annih cu ralvengtu nan ngei ko hna, va kal u law a ṭha nan ti ningin thlan cu him tein va tuah u tiah a ti hna. Cun an kal i thlan kha him tein an tuah. Lung kha cakhenh an khenh i a cawngtu an chiah hna. Dal 28. Sabbath ni cu a hung dih i zarhkhat chung i ni hmasa bik khuadeika te ah Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan zoh awkah an va kal. Cun zohhmanh, li fakpi in aa hnin. Zeicahtiah Bawipa vanmi kha van in a rung ṭum i thlankhar lung kha a thawn i cu lung cungah cun a ṭhu. A hmai cu nimtlau bantuk a si i a puan cu horha bantukin a raang. Cun thlan cawngtu hna nih an ṭih tuk hringhran i an ther i mithi bantukin an um. Sihmanhsehlaw vanmi nih nu hna cu, "Ṭih hlah u, zeicahtiah khenhchih a simi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo. Zeicahtiah a chim bang khan a tho cang. Ra u law Bawipa an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cun khulrang tein va kal u law a zultu hna kha Jesuh cu thihnak in a tho cang tiah va chim hna u. Cun nan hmai in Galilee ah a rak kal chung taktak lai i cuka ah cun nan va hmuh lai. Zohhmanh u, kaan chimh cang hna hih, tiah a ti. Cucaah nu hna cu khulrang tein thlan khan ṭihnak le lawmhnak nganpi he cun a zultu hna bia va phorh awkah an tli. Cun a zultu hna va chimh awk i an va kal tikah, zohhmanh, Jesuh nih a ton hna i, "I lawm ko u," a ti hna. Cun an hei fuh i a ke kha an i tlaih i an biak. Cu tikah Jesuh nih annih cu, "Ṭih hlah u, va kal u law ka unau hna kha Galilee i kal awkah va chim hna u. Cuka ah cun an ka hmuh lai," tiah a ti hna. Cun an kal lioah khan, zohhmanh, thlan cawngtu cheukhat hna cu khuapi chungah an ra i thil a cangmi vialte cu tlangbawi ngan hna kha an chimh hna. Cun tlangbawi ngan hna cu upa hna he khua an khang i ralkap hna kha phaisa tampi an pek hna. Cun an sinah, "Kan i hngilh karah a zultu hna kha zan ah an ra i a ruak kha an fir," nan ti hna lai. Cun cu bia cu uktu bawipa nih a theih sual ahcun kanmah nih a lung kan tluanter lai i harnak chungin kan in huhphenh hna lai, tiah an ti hna. Cun thlan cawngtu hna nih cun phaisa cu an i lak i an chimh hna ning te khan an tuah. Cun cu bia cu Jew mi hna lakah nihin ni tiang a leng ko rih. Cu tikah zultu 11 hna cu Jesuh nih a rak tiam cia hnanak Galilee peng i a ummi tlang cungah khan an kai. Jesuh cu an hmuh tikah an biak. Sihmanhsehlaw a cheu cu an lung a awṭawm. Cu tikah Jesuh cu a ra i annih cu, "Van le vawlei i nawlngeihnak vialte cu ka sinah pek dih a si cang. Cucaah kal u law miphun vialte kha zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thlarau Thiang min in baptisma va pe hna u. Cun nawl kaan pekmi vialte hna kha an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun zohhmanh, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang kaan umpi hna lai, tiah a ti. Amen.